Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Syukur bandum pujoe tapuwoe keupada Po teu Allah. Allah awwalu, Allah wal akhiru, Allah wal zahiru, Allah wal batinu. Allah awwalu, segala sesuatu awai bak Allah. Allah wal akhiru, segala sesuatu akhé bak Allah. Tanyoe manusia cuma bisa berencana, tapi nyang peuakhé Allah Ta'ala. Iradana ghairu iradallah. Keuheundak tanyoe beda dengan keuheundak Allah. Alian Allah wadh-dhahiru, tapeuturi Allah bak ureuëng-ureuëng awam, tapeuleumah peuneujeuet-peuneujeuet Allah. Allah wal batinu, meunyoe ureuëng ka geuturi Allah, adapun hana tapeuleumah nyang lagée nyoe macam, nyang pada kasat hati beliau, Allah itu ada. Seulaweuet serta saleuem keupada Habibina, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan seulaweuet saleuem keupada keuluwarga beliau, sahabat, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, serta ulama-ulama nyang muktabar. Ulama waréh Nabi, ulama geunaséh Allah, ulama bintang bumoe. Ulama nyang bi jalan peutunyok keupada geutanyoe nyang mantong jahil dalam ileumé, kareuna nyang geukheun jahil la ilmu bisyai'. Tidak ada ilmu dengan sesuatu nyan geukheun jahil. Jadi ibadat ureuëng jahil sama sekali hana sah. Artinya, yang mulia kepada bandum gurée-gurée kamoe, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim, yang mulia Teungku Geuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, anggota-anggotanya, Ketua Pemuda, bandum jajaran muda dan mudi, yang mulia Imam Masjid, pengurus, pengatur masjid, yang mulia panitia, dan yang kamoe muliakan kepada Muspika, dan yang mulia keu bandum ureuëng syik kamoe, kaum mak, kaum ayah, abang, teungku, adik-adik yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Hana tuwoe cit yang mulia kepada tamu undangan geutanyoe, gurée geutanyoe nyang ka neujak dari Sigli, nyang ka neujak baca surat suci Al-Quran, Teungku Naufal, dan kepada gurée geutanyoe Syekh Syaril, dan kepada rekan beliau nyang saat nyoe ka lheueh neubaca salawat kepada Nabi, dan yang mulia keu bandum hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Malam nyoe lôn tuan ka tulông langkah keunoe u gampông Tiba Raya. Nyang malam nyoe gampông nyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Cuman, bak geuchik peugah bunoe teukeudi na ureuëng nyang hanjeuet peugah mulod pakriban. Seubeuna jih meunyoe bagi lôn han ék tameudawa lé donya keu kiamat. Nyang peugah-peugah laju nyang han ék, han ék laju, han ék tampake lé. bak ulée droe jih maséng-maséng. Cuman malam nyoe, meuseu teukeudi neuduek bak keudée, itanyong lé ureuëng, "Teungku, na dalil mulod keu Nabi?" Meunyoe neuduek bak keudée kupi hana dalil, tapi meunyoe neujak bak balée beuet, bak masjid, bak dayah, rumpok dalil. Geutanyong lé sahabat bak Nabi, "Ya Rasulullah, limadza tasumu yauma Isnin?" "Ya Rasulullah, limadza tasumu yauma Isnin?" "Ya Rasulullah, pakon neupuasa uroe Senin?" Nabi jaweueb, "Zaka yauma wulidtu." Uroe Senin uroe lahé lôn, maka lôn puasa. Maka tatanyong teuk, puasa Senin sampai noe hat mantong peue hana lé? Mantong kan? Mantong. Jadi terjadi puasa Senin karena Nabi neupeurayeuk uroe lahé beliau. Teuma Teungku puasa uroe Khamis, puasa uroe Khamis, uroe Khamis uroe geupeuék amalan. Maka Senin, puasa Senin karena Nabi neupeurayeuk uroe lahé droe Nabi, uroe Khamis puasa karena uroe geupeuék amalan u langét. Meunyoe amalan nyang geupeuék suboh, maka jih seumayang suboh pahala jih tinggi. Karena dua droe malaikat dobel watée suboh. Malaikat nyang treun malam mantong watée fajar, malaikat fajar ka geutreun. Berarti na dua droe malaikat. Nyoe malam nyoe ka na malaikat nyang ka geutreun geudampingi tanyoe. Jadi singoh beungoh malaikat nyan geuék u langét, gohlom geuék gobnyan ka geutreun malaikat keu beungoh. Maka jih seumayang suboh tinggi pahala karena na dua droe malaikat. Meunyoe seudeukah pih leubeh tinggi suboh seudeukah. Geutanyoe pajan tateumeung seudeukah teuma teungoh-teungoh. Suboh tinggi pahala seudeukah suboh. Mana keujeuet meunyoe droeneuh jok péng keu aneuk miet jak sikula, suboh jok neujok. Niet seudeukah. Alheuh nyan nyang keudua. Teuma Teungku, Nabi geupeurayeuk uroe lahé droe geupuasa, peue jih tanyoe pajoh bu? Oh, sabab tanyoe ya ulée teumpeuen. Meunan. Cuma tatanyong, bi bu keu fakir miskin geuyue peue geutham? Neukalon ayat, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Bi makanan keu fakir miskin barang geuyue kon barang geutham. Berarti peuteubiet bu dari rumoh, bi keu fakir miskin ata geuyue, nyang salah pat? Saboh. Dua, teubiet dari rumoh, jak keunoe u meulasah, u masjid, tasambong silaturahim. Sambong silaturahim deungon seuiman seuagama geuyue peue geutham? Geuyue. Malah Nabi neupeugah, "La tadkhulul jannah man qati'ur rahim." Han tamong syeuruga ureuëng putôh keuluwarga. Maksud keuluwarga disinan seuiman seuagama. Maka uroe Maulud sambil-sambil tanyoe beujalan tameusalam-salaman. Malah meunyoe lagée tanyoe daerah Pidie na sambil peugét khauri di rumoh lom. Kakak beuradik kunjung-meungunjung, keuluwarga sanak saudara kunjung-meungunjung uroe Maulud. Maka sampai malam nyoe na nyang hana jak keunoe teungoh preh jamé rumoh. Nampak? Makanya sambung silaturahim geuyue kon geutham. Dua, nyang keudua boh lôn seubut hana salah lom. Tiga, teubiet dari rumoh jak keunoe jak meuseulaweuet. Geubaca manakib-manakib Nabi, seujarah-seujarah lahé Nabi, seujarah wafeuet Nabi. Teuma meuseulaweuet keu Nabi geuyue peue geutham? Geuyue. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Aji neukalon makam seulaweuet. Allah geuyue seumayang bak tanyoe. Allah na geuseumayang? Jaweueb ju jeuet nyan. Hana. Allah geuyue puasa bak tanyoe, Allah na puasa? Hana cit. Allah geuyue boh zakeuet bak tanyoe, Allah na boh zakeuet? Hana cit. Allah geuyue ék haji bak tanyoe, Allah na geujak haji? Hana cit. Mandum ibadah Allah geuyue bak tanyoe, tapi trok bak makam seulaweuet awai Allah peubuet barô geuyue bak tanyoe. Nyan, di na tinggi iduek makam seulaweuet. Nyang laén Allah mandum geuyue bak hamba geuh, tapi trok bak seulaweuet awai dilée Allah peubuet barô geuyue bak tanyoe. Innallaha, bahwa sesungguh Allah. Nyan nan, inna nyan nun taukid nyan, in, sungguh-sungguh keubiet-keubiet Allah, bahwa sungguh Allah geumeuseulaweuet keupada Nabi. Malaikat geumeuseulaweuet keu Nabi. Barô geuyue bak tanyoe. Maka geubagi teuk, meunyoe seulaweuet Allah keu Nabi geupeunan rahmat. Meunyoe malaikat seulaweuet keu Nabi geupeunan maghfirah. Meunyoe tanyoe seulaweuet keu Nabi geupeunan doa. Seulaén tanyoe seulaweuet keu Nabi geupeunan tasbeh. Teuma teungku jeuet tameudoa keu Nabi. Meunyoe han jeuet baca doa keu Nabi, keupeue doa lheueh azan? Aci baca doa lheueh azan, aci baca doa lheueh azan. Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah was salatil qaimah ati sayyidana, keu soe nyan? Keu Nabi kan? Ati sayyidana Muhammad wasilata wal fadilah. Nyang keu nyan teubiet keunoe u meulasah, u masjid, tajak meuseulaweuet keu Nabi. Man seulaweuet kon barang geutam, barang geuyue. Cuma bunyi seulaweuet taseutôt nyang kiban. Bunyi seulaweuet. Meunyoe bunyi seulaweuet banyak. Salatullah, salamullah. Nyan bunyi seulaweuet. Dalam tala'al badru alaina. Dalam ya Nabi salamu alaika. Dalam yang dari Nabi, teungku toh, teungku, yang dari Nabi, yang dari Nabi salawat Ibrahimiyah. Karena na sebut nama Nabi Ibrahim. Seulaweuet nyang bak tasyahud salat, nyan nyang dari Nabi. Teuma nyang bunoe teungku, salatullah, salamullah, tala'al badru alaina, ya Nabi salamu alaika. Nyan na nyang seulaweuet-seulaweuet nyang geutuléh lé para tabi' tabi'in, na nyang geutuléh lé para sahabat, na karena beliau perindu, pecinta-pecinta Nabi geutuléh bunyi-bunyi menyanjung. Nyang dari Nabi selawat Ibrahimiyah. Dah selawat Ibrahimiyah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Sampai seterusnya. Teungku, tamah sayyidina lam seulaweuet jeuet. Soe that man? Peugah awak nyoe Nabi han jeuet peusayid-sayid droe geuh. Nabi sendiri yang sebut sayyid. Kheun Nabi, "Ana sayyidukum waladi Adama yaumal qiyamah." Lôn panghulée aneuëk Adam bak uroe kiamat. Nabi sendiri pernah geuseubut droe sayyid, sayyid, "Ana sayyidukum waladi Adama yaumal qiyamah." Lôn panghulée aneuëk Adam bak uroe kiamat. Jeuet kheun sayyidina, nyan hubungan adab ngon Nabi sagai. Neuh tamah sayyidina pih jeuet, hana pih jeuet, nyan tom paké geupeue. Itanyoe kan bak tamah sayyidina lam seumayang inan sampai hana peugah haba lé bak keudè kupi. Bak tamah sayyidina. Padahai nyan kan hubungan adab ngon Nabi. Nyoe tatem tamah sayyidina meutamah adab ngon Nabi. Allahumma salli ala sayyidina. Meunyoe sayyid, panghulée makna. Meunyoe sayyidi, tuan. Meuseu leupah umrah neujak u Meukah, neujak bak awak Meukah. "Ya sayyidi, wahai tuan, kam laham dujaj, padum si manok sikilo?" "Ya sayyidi, kam laham baqarah, padum si leumo sikilo?" "Oh, rial wahid, 1 rial." Sayyidi, tuan, meunyoe sayyidi, panghulée. Ubé ôk irang, ubé blang irot. Sineuk putôh neuk jang, saboh kawan di bingkot. Nyan ubé ôk salah, Saidi ngon Sayyidi. Lagèe ihdinas sira ngon ihdinas sira. Meunyoe sira, bieng makna. Meunyoe sira, jalan. Ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, neutunyok jalan bieng keu lôn. Nyang keu jeuet nyan meunyoe tanyan tabaca, beuseuring ngon tadeungoe. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah jalan kepiting kepadaku. Ubé ôk salah. Ha? Lagèe wajburni ngon wadburni. Wajburni, cukupkanlah kepadaku, ya Allah. Wadburni, wa punggongku. Ubé ôk salah. Nyang keu jeuet watèe baca Sayyidi beuna tasydid. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Hubungan adab ngon Nabi. Meunyoe bicara jaga adab kan, Imam Maliki. Imam Maliki nyan mujtahid mutlak. Gurèe Imam Syafi'i lom. Imam Maliki ureueng beuet bak Nafi', ureueng beuet bak sahabat. Imam Maliki ureueng karang kitab Muwatta. Kitab nyang pertama sekali, nyang keu kitab Muwatta nyang geukarang lé Imam Maliki. Tapi keujeniusan Imam Syafi'i pernah geujak bak rumoh Imam Maliki. Neukalon ulèe Imam Syafi'i kiban jenius. Geujak tok-tok pintoe Imam Maliki. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Itu bi ajudan, ajudan Imam Maliki. "Soe?" "Syafi'i." "Peue na peureulèe?" "Lôn pingin nak bertemu dengan Imam Maliki." Geupeugah ajudan tamong lam kama. "Ya Syekh, di luwa na tamu." "Soe?" Geupeugah droe, "Syafi'i." "Peugah siat, barô jeuet meurumpok ngon lôn, yue baca kitab karangan lôn dilèe, kitab Muwatta, 'et noe teubai. Barô jeuet meurumpok ngon lôn, yue baca kitab lôn dilèe, kitab karangan lôn, kitab Muwatta, 'et noe teubai kitab." Geuteubiet ajudan geumeurumpok. Amanah Syekh Imam Maliki, barô jeuet meurumpok ngon gobnyan, geuyue baca kitab Muwatta bak abéh. Geuseuôt Imam Maliki. Peugah siat, Imam Syafi'i geuseuôt. Peugah siat bak Maliki, kitab Muwatta pat lôn ulèe. Peugah siat bak Imam Maliki, kitab Muwatta lôn ulèe nyoe pat. Gohlom geuyue baca ka na lam ulèe Imam Syafi'i nyan kitab Muwatta, kitab pertama sekali. Kiban malém Imam Syafi'i. Dudoe bak geutamong lom ajudan, "Ya Syekh, lôn peugah lé yue baca kitab Muwatta, rupanya ka na lam ulèe gobnyan." Kheun Imam Maliki, "Persilahkan masuk." Geutamong Imam Syafi'i. Nyan ban malém Imam Syafi'i. Tapi dum nan malém Imam Syafi'i gohlom geupeugah hanjeuet mulod. Gohlom geupeugah hanjeuet mulod. Aliet Imam Maliki. Neukalon Imam Maliki, gurèe Imam Syafi'i. Nyoe kan sahabat. Tabi'in. Mujtahid mutlak, ureueng nyang fatwa huköm. Saboh uroe ijak ureueng bak rumoh Imam Maliki. "Assalamualaikum ya Syekh." "Waalaikumsalam." "Ulôn keudatangan keunoe, lôn neuyue baca hadis Nabi bak droeneuh saboh." Nyan trok jamé bak rumoh Imam Maliki. "Lôn jak keunoe, lôn neuyue baca hadis Nabi bak droeneuh saboh keu lôn," kheun jamé. Kheun Imam Maliki, "Neupreh siat. Neupreh siat." Geutamong Imam Maliki u dalam, geugantoe bajèe. Geupakèk jubah, geupakèk gamis. Makna jubah nyang di dalam, maaf, nyoe nyang di dalam nyoe jubah, nyoe gamis. Jadi geutamong u dalam Imam Maliki, geupakèk jubah, geupakèk gamis, geupakèk imamah, surban. Lheueh geupakèk mandum, pakèk minyeuk wangi, barô geuteubiet. Ban geuteubiet geuhôi ju jamé, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyan cuma seubatas geujak baca hadis Nabi, sampai pakaian geucontoh pakaian Nabi. Nyan akhlak Imam Maliki. Nyang keujeuet pakèk imamah nyoe sunnah Nabi. sunnah Nabi. Karena malam nyoe neuundang kamoe keunoe neuyue ceritakan tentang Nabi. Kamoe kerinduan kepada Nabi. "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Cok suri tauladan pada Nabi. Nyang keujeuet pakaian Nabi, sigoe-goe na nyang itam. Imamah Nabi na pernah itam. Sekali-kali imamah pernah merah. Sekali-kali pernah ijo. Tapi kebanyakan Nabi pakai warna putih. Nyan kebanyakan Nabi pakai. Paling sering Nabi pakai warna putih. Baik pakaian kah, imamah kah. Nyang keujeuet pakaian itam boleh, tapi bèk khusus untuk jak ureueng maté. Bèk khusus, bèk enteuk meunoe umpama. Teungoh neuduek-duek dikeue rumoh troh ureueng, tajak ureueng meuninggai, ya. Pat, u Beurunun. Oh jeuet hai, kapreh lé taat lôn cok Honda. Keubeutulan bajèe itam neusok. Keubeutulan teungoh ipakat bajèe itam. Nyan neujak aju tak masalah, karena kon khusus bajèe ata teubawa dari suboh bunoe. Keucuali neukheun bangon, tajak ureueng meuninggai jak pat di Beurunun, kapreh lé kuak sok bajèe itam. Nyan nyang jeuet. Karena ka mengkhususkan bajèe itam. Pakon? Karena bajèe itam bèk mengkhususkan tu jak bak ureueng maté. Tapi meunyoe keubeutulan bajèe itam jak bak ureueng maté, itu tidak masalah. Tapi leubeh lagak berpakaian pakaian putih, al-jannatul abyad, syurga putih. Maka sering bajèe-bajèe putih lagak. Meugafan mantong warna putih. Kan han sah peugafan manyét warna pink, sah cit. Maksud tapeugafan manyét warna pink sah, teuma dak jeuet keu burông hana yo tu. Masa burông pink? Ha? Pasti kheun lé ureueng kawoe ju rak na rak uteuen. Pakon na burông, kiban pink? Ha, pink burông. Hana yo tanyoe burông pink. Makanya pakaian putih na tafaul, na sempena. Lagèe gafan nyoe putéh, meunan beuputéh, meunan beugleh desya manyét. Karena bak putéh inan na keumuliaan. Nah, meunan. Makanya, adab Imam Maliki nyang keudua. Imam Maliki watèe geujak nanggroe Madinah, han geurudah ie babah seumbarangan. Takot ie babah gobnyan teupèh deungon tapak Nabi jak jameun. Nyan ban adab Imam Maliki keu Nabi Muhammad. Imam Maliki watèe nanggroe Madinah han geuéh di ateueh ranjang nyang manyang. Pakon? Takot manyang gobnyan éh deungon kubu Nabi. Nyan adab Imam Maliki. Itanyoe barô tingkat tamah Saidina untuk tamah adab ka paké nong buah. Imam Maliki trok bak ie babah han geurudah seumbarangan, takot teupèh deungon tapak Nabi jak. Nyan ban adab Imam Maliki. Maka tamah Saidina boleh hukumnya, boleh. Tamah pih jeuet, hana pih jeuet. Nyang namun seulaweuet beuna. Maka jibunoe ka na bunyi seulaweuet. Seulaweuet kan banyak. Banyak bunyi seulaweuet. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Nyan contoh. Tolong. Allah ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Nyan contoh. Nyang keujeuet meunyoe mak-mak jameun, teuka yum sinyak, watèe ubit-ubit droen, ubit-ubit lôn geucok buet laén. Ya Nabi, salam alaika. Mak jameun. Malah teungoh geumusok lom. La ilaha illallah, kalimat thayyibah beukai tamaté. Hai takheun deungon lidah, Allah, Allah dalam hati. Mak jameun. Mak inong. Cok aweuek, cok-cok. Cok kuah kah, kumusok kah. Kadang-kadang model peuduek HP bak binéh nyang ma, joget-joget. Cok penyampoh, goyang-goyang, ha? Cekok bagi dua, cekok bagi dua. Cekok-cekok bagi dua, tupat-tupat seperti tu. Kita ingat kan, aneh udép tanyoe. Oh, pakon han mantong meuseulaweuet pakon ilée. Rabi'ah Adawiyah geuseulaweuet keu Nabi 50.000 goe lam siuroe simalam. Rabi'ah Adawiyah. Rabi'ah tanyoe? 15 goe. Lhèe lé suboh, lhèe lé luhô, lhèe lé asa, lhèe lé meugreb, lhèe lé isya. Mong kali lhèe, 15. Koh suboh hana jaga, ina 12. Koh asa 18 deungon sikureueng. Sikureueng goe seulaweuet keu Nabi, uroe kiamat pingin meurumpok ngon Nabi. Meurumpok ngon Rabi'ah, inan kon ka malèe. Keu Rabi'ah, padum goe seulaweuet keu Nabi? Sikureueng. Droeneuh 50.000 goe. Aku. Brat kau bu, kon brat, ilôn cit ka nyambot keu Rabi'ah. Tanyoe ka nyambot. Makanya seulaweuet keu Nabi yue perbanyak, perbanyak seulaweuet keu Nabi. Banyak seulaweuet, karena bunyi seulaweuet tinggi. Kullul a'mal maqbul wal mardud illa shalah fa innaha maqbulah ghairu mardudah. Tiep-tiep amalan na nyang geutueng, na nyang geutulak, keucuali seulaweuet. Seulaweuet hana tulak-tulak, teutap geutueng lé Allah, walaupun bagaimanapun. Teutap geutueng lé Allah seulaweuet, baca seulaweuet. Nyang keujeuet kan? Saboh uroe, nyoe Nabi Muhammad, bèk neupiké Nabi Muhammad nyan soe. Keujeuet ureueng nyang beutôi-beutôi ka ituri Nabi nyan ka seunang. Lahé Nabi bak 12 Rabiul Awal. 2000 thon gohlom geupeujeuet Nabi Adam, ka na Nur Muhammad. 2000 thon gohlom geupeujeuet Nabi Adam, ka na Nur Muhammad. Nur nyan berpindah-pindah dari sulbi ke sulbi. Tamong Nabi Adam dalam syeuruga karena na Nur Muhammad bak sulbi Nabi Adam. Tamong Nabi Adam lam syeuruga karena na Nur Muhammad bak sulbi Nabi Adam. Makanya Nabi Adam watèe geujak-jak lam syeuruga, malaikat geuseutôt likot. Watèe Nabi Adam jak, malaikat likot. Sampai Nabi Adam geungalu bak Allah, "Ya Rabb, ya Allah, ya Ilahi Rabbi, pakon malaikat neuseutôt-seutôt lôn? Peue jeuet malaikat neujak-jak likot lôn?" Geujaweueb lé Allah, "Adam, bak sulbi gata na nur kekasih lôn Muhammad." "Ya Allah, neupinah ukeue keudeh, neupeuduek keunoe ukeue, bèk geuseutôt-seutôt lôn malaikat, neupeuduek keunoe ukeue keudeh." Geulakèe bak Allah geupeuduek ukeue. Meugeupinah di Allah nur keunoe rot keue, malaikat ka geujak ukeue. Ka rot keue teuma malaikat ka teudong-dong, malaikat duek, "Ya Allah, pakon lé malaikat ka geujak rot keue lôn? Bunoe rot likot geuseutôt lôn, nyoe ka rot keue geuseutôt lôn. Pakon ya Allah meunoe malaikat? Kiban nur nyan ya Allah, kiban nur nyan sehingga malaikat geuseutôt-seutôt lôn, kiban hi ya Allah? Neupeuleumah bak lôn ya Allah sigoe kiban nur nyan, aci neupeuleumah bak lôn sigoe." Nyang keujeuet meunyoe seukeudar tapeugah-peugah hana peuduek hampah. Meunan cit tanyoe meuseu tamturi tapeugah haba ka 15 uroe, hana takirém foto siôn hampah. Pasti teubiet su ka kirém foto lé siôn keunoe keu mak kalon kiban hi. Meunyoe göt hi ka geutambong lom, meunyoe hana lheueh hi ka geusinoe lom. Makanya kan Nabi Adam geulakèe, "Ya Allah, neupeuleumah nur bak lôn ya Allah, kiban hi nur nyan." Dudoe Allah geukheun bak Nabi Adam, "Adam, aci gandeng dua ibu jari gata. Aci gandeng." Geugandeng teuk dua aneuk jaroe. Watèe neugandeng lé Nabi Adam dua aneuk jaroe, geupeuleumah teuk nur lé Allah. Oh ya Allah, luar biasa that-that tari tadi that-that. Karena tari that-that Nabi Adam geukeucup, geukeucup. Nyan ka dari sinan kheueh asal keujadian keucup jaroe watée deungoe azan. Keunan dan deungoe azan. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Keunan deungoe nyan, peucumi ya teungku miet nyoe. Utama punggong. Oh, salah. Watée neudeungoe su azan, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," neuseuôt azan tadi. Neuseuôt, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," barô neubaca teuk, neugandeng ju dua jaroe, neugandeng manoe. Teungku lam blang, peue tagandeng leuhok jaroe. Neurah jaroe neugandeng, neugandeng. Ha, peue neubaca? Allahumma laka sum, ha, mubuet. Peue cit buka puasa bak jaroe dua nyan. Watée neugandeng, watée neudeungoe azan maghrib kah, azan isya kah, azan suboh kah, azan luhur kah, azan asa kah, asai trok bak asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, neuseuôt ilée, lé neuseuôt asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, neugandeng ju jaroe, neugandeng dua ibu jari nyan. Neubaca, "Marhaban bi habibi wa qurrati aini Muhammad ibni Abdillah." Jeuet na. "Marhaban bi habibi wa qurrati aini Muhammad ibni Abdillah. Marhaban bi habibi wa qurrati aini Muhammad ibni Abdillah." Nyan baca watée deungoe seuôt azan asyhadu anna. Nyang keunan asal keujadian, lheueh neubaca nyan neukeucup, neukeucup. Ha, neucok jaroe neupleue bak mata. Ha, keunoe. Dari teungoh, dari teungoh. Ha, keunoe. Soe nyang tem baca doa nyan setiap jideungoe azan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, Allah geubri trang mata seulama udeb. Ci baca sabe-sabe. Insya Allah trang mata. Baca pleue bak mata. "Marhaban bi habibi wa qurrati aini Muhammad ibni Abdillah." Meunyoe lam kitab Sirus Salikin, "Marhaban bika ya habibi wa qurrati aini ya Rasulullah." Baca, baca ata nyan. Lheueh keucup sigoe pleue bak mata. Nyan doa nyan. Ha, ban. Nyang ka nyan Nabi Adam tamong lam syeuruga, kareuna na nur Muhammad bak sulbi Nabi Adam. Dan nur nyan berpindah-pindah. Seulamat Nabi Ibrahim watée itiek lam apui lé Namrud. Han tutong Nabi Ibrahim lam apui, kareuna na nur Muhammad bak sulbi Nabi Ibrahim. Itot apui lé Namrud paih raya, icok Nabi Ibrahim dilemparkan dalam api. Han tutong. Kareuna Nabi Ibrahim watée lam udara keuneuk rhot lam apui, malaikat Jibril geutawar, "Ya Ibrahim, nyan apui keuh nyan apui, nyan meunyoe rhot tutong nyan. Peue na peureulée bantuan kamoe malaikat, ya Ibrahim?" Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Hasbiyallah wa ni'mal wakil, hasbiyallah wa ni'mal wakil. Cukup Allah bagiku, cukup Allah bagiku." Nyan geubaca Nabi Ibrahim, plung rhot lam apui. Hana tutong. Kareuna Allah awai geupeurintah apui, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Hai api, dinginkan dan selamatkan Ibrahim. Rhot lam apui hana tutong. Makanya nyan doa keu seuuem gét that. Droeneuh mak kana seuuem sinyak sigoe-goe, seuuem asoe, neucok minyeuk telon neupleue bak tuboh neubaca nyan. "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Insya Allah puléh seuuem. Kareuna nyan ayat tutong, ayat seuuem. Hai Teungku, lôn lakoe sigoe-goe seuuem. Teungoh geudong neubroh ateueh. Kana lakoe pèk-pèk tu, pèk-pèk. Neudong ju, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Puh. kaproh tulông, ureueng su-uem yue baca jak su-uem. Sebenarnya zikir yang menyangkut dengan nyan banyak. Dalam zikir yang menyangkut dengan Ya Latif. Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif. Baca 129 goe. 129 goe. Hai Teungku, 130 yue nyan keunong, peue keupeue 129? Hai lôk lé teuh. Ya, lam, ta, fa. Lam ya, 30. Lam ta, 30. Ya lam, dalam ya, 10, dalam lam, 30, dalam ta, 9, dalam fa, 80. Berarti 129. Soe nyang tem baca nyan geubri leumbot lé Allah. Makanya meunyoe na aneuk nyang batat-batat, nyang bateue-bateue, tayue uneun wie jak, tajak gula duek nyang buet, baca that nyan. Lakoe keu kreueh su tateupeue kaca dok keunoe kawét, keunoe kawét keudeh. Pat keu kreueh su. Ureueng inong taka keunong keu keunkli moi bagah. Aneuk eu lakoe keu kreueh su neubaca Ya Latif. Lheueh seumayang Maghrib, neucok ié saboh glah, neupeuduek ju ikeue, seumayang ju. Seuleusai saleuem, istighfar lhèe goe, seulaweuet lhèe goe, baca Fatihah sigoe, baca ju Ya Latif. Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, neupluh lagèe. Cok ié nyan, beuet keu lakoe. Nyan meunyoe ka lheueh geujieb ié Ya Latif, seupôt singoh adak geumeuhôi, insya Allah hana lé kreueh. Paleng-paleng nyoe geuhôi andok meunoe, cok andok siat. Nyan teuingat na ju ka keunong Ya Latif lakoe lôn. Aji neuboh makna, peue makna Ya Latif? Wahai Maha Leumbut. Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, amal. Hai Teungku, ilôn kok sering, Teungku, geulisah, susah, keunoe pupuk, Teungku, saya ka kuduek dah. Susah geulisah. Yang sering geulisah susah, mat dada rawi baca Alam Nasyrah Laka Sadrak. Alam Nasyrah Laka Sadrak. Baca, mat inoe, dada rawi. Alian sambung, "Rabbisyrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli." Soe mantong nyang punya geulisah, susah, gundah gulana, pegang dada kiri, baca Alam Nasyrah Laka Sadrak sampai habis. Teungku, hanjeuet lôn hafai, mé Quran ulang jak. Ha, seudot ayat Alam Nasyrah Laka. Makanya imam-imam sering baca Alam Nasyrah Laka Sadrak supaya manyak tenang jiwa, aman. Iron ureueng si inong kadang na aneuk-aneuk kai éh lalu mundron kai mo tapi-tapi neumat bak dada neubaca Alam Nasyrah Laka. Dada rawi kana rak noi duk jantong. Ha, baca Alam Nasyrah Laka. Ha, alèh nyan zikir Hasbunallah wa ni'mal wakil, nyan zikir Nabi Ibrahim nyan. Nyan lagak that zikir. Zikir melebihi doa, nyang keu nyan. Nabi Ibrahim watèe rhot lam apui hana baca doa, zikir nyang geubaca. Seulamat Nabi Ibrahim dalam api karena bak sulbi Nabi Ibrahim na Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seulamat Nabi Musa bak keujaran Fir'aun. Geucok tungkat Nabi Musa geupèh laôt, pam geupèh, hana beukah laôt, pam geupèh, hana beukah laôt. Dudoe geuseulaweuet keupada Nabi, pam geupèh teuhah ju laôt. Beukah laôt dua jeuet keu jalan. Dilét lé Fir'aun di likot. Fir'aun teunggelam, itôb lé ie. Nabi Musa seulamat karena bak sulbi Nabi Musa na Nur Habibina wa Maulana Muhammad. Nyang keujeuet mukjizat nyang paleng banyak bak Nabi Muhammad, mukjizat. Nabi Musa bisa membelah laôt dengan tungkat. Geubeulah laôt ngon tungkat. Geucok tungkat, pam geupèh Nabi Musa. Beukah laôt. Nabi Muhammad kan ngon tungkat geubeulah buleuen. Buleuen di langét manyang, tanpa geucukéh, hana meugeumat pun buleuen lé Nabi. Teubeulah keudroe dua, teubeulah. Itreun buleuen jitamong dalam sapai bajèe Nabi. Nyan mukjizat Nabi Muhammad. Buleuen di langét manyang teubeulah dua, itamong dalam sapai bajée Nabi. Nyan mukjizat Nabi Muhammad. Lam sapai bajée tanyoe na itamong meuek-meuek ada po-po nyan. Nyan lam sapai bajée Nabi. Nabi Musa jeuet geubeulah laôt ngon tungkat, Nabi Muhammad buleuen teubeulah dua. Makanya seulamat Nabi Musa bak keujaran Fir'aun, karena bak sulbi Nabi Musa na Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seulamat Nabi Nuh watée karam tsunami masa Nabi Nuh. Hana karam pitra Nabi Nuh, karena dalam sulbi Nabi Nuh na Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seulamat Nabi Yunus dalam pruet eungkôt. Geugrob Nabi Yunus lam laôt diteulan lé eungkôt nun. Geukheun lé Allah, "Eungkôt, teulan Yunus!" Plak, diumet. Lhée boh geulap. Geulap malam, geulap pruet eungkôt, geulap punggong laôt. Nabi Yunus geubaca, "La ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Geubaca nyan Nabi Yunus, jimuntah laju lé eungkôt. Nyan zikir nyan göt that-that keu ureuëng syik inong nyang hamil dua. Göt nyan, amal nyang mudah lahé. Teungku, meuseu phon-phon gob kawen kuamai ék gugur. Han, ka ubat nyan, pane gugur. Zikir. Lakoe-lakoe amai zikir nyan, kadang peurumoh ka hamil dua, mat bak kandungan baca, nyak mudah lahé. Ladôm lakoe saboh macam, teuh peurumoh hamil nyang peuduek punyueng, peue dak deungoe keunan. Angkong-kong buet. Peuduek jaroe baca, "La ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Sering ureuëng syik inong watée geumé rumoh sakét, bak rumoh sakét kandungan, lé pasang gleueng yue wét-wét yue tawaf, ipeugah nyak paga lahé. Meuwét-wét ureuëng inong bak rumoh sakét, buta-buta tawaf rumoh sakét. Tinggai kheun labbaik Allahumma labbaik. Tapi nyan sambilan neujak-jak neubaca la ilaha illa anta. Nyan zikir, nyan zikir baga lahé. Lagée Nabi Yunus lé geubaca nyan imuntah laju eungkôt. Kép pruet eungkôt. Keunong zikir nyan kép pruet. Teuma neujak bak apotek, hana apotek lam laôt. Makanya doa nyan kuat zikir nyan. Alian nur dari sulbi ke sulbi berpindah-pindah sampai jitamong nur dalam sulbi na Abdul Muttalib. Nya keudai tamong. Lam sulbi Abdul Muttalib jitamong nur. Makanya Abdul Muttalib dan geujak nanggroe Mekah bercahaya beliau karena na Nur Muhammad bak sulbi gobnyan. Dudoe Abdul Muttalib watée geuéh malam bermimpi meulumpoe. Watée lam lumpoe gobnyan, sangkan iteubiet cahya saboh u langét, saboh lam bumoe, saboh mata uroe teubiet, saboh mata uroe lhôk, peuet boh iteubiet lam sulbi gobnyan lam lumpoe. Beungoh geutanyong bak ureuëng, "Peue makna lumpoe lôn beuklam iteubiet cahya lam sulbi lôn? Saboh u langét, saboh lam bumoe, saboh mata uroe teubiet, saboh mata uroe lhôk. Peue makna lumpoe lôn beuklam?" Geujaweueb lé peutafsir lumpoe, "Ya Abdul Muttalib, dalam sulbi gata na sidroe cucoe." Teuingat Abdul Muttalib, "Pat cucoe lé lôn, aneuëk ka na sikureueng." Dudoe Abdul Muttalib geumeukaôi. Geujak huköm meukaôi boleh. Geukheun lé Abdul Muttalib, "Ya Allah, ya Tuhanku, meunyoe lahé aneuëk lôn saboh teuk nyang agam, akan lôn seumbelih salah saboh singoh watée rayeuk." Meulahé Abdullah. Watée ka rayeuk Abdullah, geupeusaho di mandum. Abu Lahab, Abu Jahal, Abdullah, Abbas, habéh geupeusaho. Geutanyong lé Abu Lahab, "Nyoe peue na ayah ka neupeusaho mandum?" "Nyoe awak droe keuh mandum, aneuëk-aneuëk lôn, nyoe ilôn na kaôi." "Peue kaôi?" "Meunyoe lahé adoe keu saboh nyang tuleueng, nyoe salah sidroe akan lôn seumbelih. Lôn keureubeuen gata." Kheun Abu Lahab, "Oh, meunyoe nyan peukara, hanjeuet cok lam kawan. Nyoe cok cigah hana laén, cigah keunoe ju meunyoe cok. Peugöt nan grok-grok. Soe nyang roh, nyan, nyan sie." Nyang keujeuet Nabi pernah geukheun keudroe geuh, "Ana banud dabih," kheun Nabi. "Lôn keuluwarga seumbelihan," kheun Nabi. Seumbelihan pertama kakek lôn Ismail, seumbelihan kedua ayah, ya, kakek lôn Ismail, yang kedua ayah lôn Abdullah. Ana ibnud dzabih, lôn keuluwarga seumbelihan, kheun Nabi. Nyang keunyan, ka keuh tuléh teunan man 10 droe aneuk Abdul Muthalib rot-rot. Watée tarek Abdullah roh. Kheun Abu Lahab, nyang ka jeuet nyan, hanjeuet woe lé. Ka sép, hana lé nyan, hana lé. Kheun Abdul Muthalib, "Bék, bék. Nyan aneuk tuleueng lôn, aneuk keusayangan lôn. Bék, bék." Kheun Abu Lahab, "Nyoe jiroh cit bék, nyoe droe kuroh cit hana lé bék." Hana lé. Kheun Abdul Muthalib, "Bék, bék. Grok-grok lom." Grok-grok tarek lom, Abdullah roh lom. Kheun Abu Jahal, "Lahab, teubiet. Nyoe that ka duek, nyan hana tarek lé nyoe." Kheun Abdul Muthalib, "Bék, bék, bék, bék Abdullah, bék, aneuk keusayangan lôn. Grok-grok lom." Grok-grok lhée goe man lhée goe roh Abdullah lom. Ka keuh kheun Abdul Muthalib, "Bék nyan, mam nyoe bék kiban, teubiet. Teubiet, hana peue ka duek nyoe." Watée tarek bak jaroe, geutanyoe keunong sie nyan teuh. Dudoe meubisalah. Beudôh Abdul Muthalib jak tanyong lom, "Kiban cara bék sie Abdullah aneuk lôn?" Kheun ureuëng peutafsir lumpoe, ya Abdul Muthalib gantoe 100 boh unta. Abéh hareuta Abdul Muthalib peubloe gantoe unta. Abéh untuk bék sie Abdullah. Nur dari sulbi Abdul Muthalib berpindah ke sulbi Abdullah. Ya, hoi wo. Dari sulbi Abdullah berpindah ke rahim Aminah. Lah rahim Aminah. Berpindah dari sulbi Abdullah ke rahim Aminah buleuen Rajab. Ci neubileung na kureueng buleuen Rajab. Pulang Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulkaidah. Betul ke beli? Zulhijjah, Mahram, Safar, Rabiul Awal. 9 bulan dalam kandungan Aminah. Makanya Nabi watée geuduek dalam kandungan Aminah, wanita yang pertama sekali meuiman kepada Nabi nyan keuh Aminah. Nyan keuh Aminah. Karena watée lam kandungan beliau ka geutreun malaikat geujak lapor, nabi-nabi lam lumpoe geuh lam jaga teungeut Aminah, "Ya Aminah, lam kandungan gata Sayyidul Mursalin, panghulée segala rasul. Ya Aminah, lam kandungan gata sidroe aneuk nyang akan dimasyhurkan donya nyoe." Aminah yang pertama sekali meuiman kepada Nabi. Tapi na cit haba inoe hat uroe, iteujeuet peugah mak Nabi, ayah Nabi lam nuraka. Cuma dengan saboh hadis dibaca, "Inna abi wa abaka finnar," bahwa sungguh bapakku dan bapak engkau dalam neraka. Dubnan ka ipeuteubiet su, mantong na ureuëng ikot-ikot beuet ngon nyang model nyan haba. Maka malam nyoe neubeuet. Lôn lakée izin mak, teukeudi na sinyak kadée pakai awak neuwoe lôn hana lôn tham. Karena nyang peuduek droen malam nyoe kon lôn, Allah peuduek. Meunyoe droen geupuwoe bak teumpat nyoe, nyan payah neumoe tueng rumoh. Ya Allah, pakon bak mulod neupuwoe lôn, peujeuet bak waterboom hana neupuwoe lôn. Hah? Padahai seubeutôi jih malam nyoe kan, neumé batai-batai neuéh laju. Enteuk neupeugah bangon, até habéh ka peugah. Keupeue meunan bukon neuwoe awai, hai lôn woe awai. Singoh lôn teuh meurumpok ngon Nabi, singoh teuh geuh lôn hana geucok bak jaroe paki lôn singoh. Teuk lôn ceuritakan teuk Nabi, watée ureuëng hana geucok di Padang Mahsyar teuk neukalon, peue na roh tanyoe, peue hana, naudzubillah. Ngeuri mak, ngeuri, deungon teuk. Lôn peugah nyoe lé bacut. Sabab teuh lewat Nabi teuk na ureuëng nyang hana geucok Nabi. Tanyoe tabeuet jaroe, "Ya Rasulullah, lôn umat droen. Lôn umat droen, ya Rasulullah. Neucok lôn, neucok lôn." Nabi geugisa kami, geukalon. "Lôn hana lôn turi gata. Lôn hana lôn turi gata. Ya Rasulullah, lôn lam donya lôn cinta lôn keu droen, lôn seulaweuet keu droen. Kah cinta keu lôn kon dari até. Kah ka cinta keu lôn kon dari até. Cuma ka peudeuh-peudeuh bak manusia, kon, lôn turi gata, lôn turi gata." Bijak aju. Meukeumat tapak hai leupah lé. Awak dah nak jak. Makanya hati-hati mak peugah maulud, keu buet main-main dah. Meunyoe neuteupeue dasar keujadian maulud, payah tamu teungoh taduek. Nabi nyan, Nabi nyan, hana laén teungoh nyang jok syafaat. Makanya Anas bin Malik watée udeb Nabi geukheun, "Ya Rasulullah, isfa' li. Ya Rasulullah, isfa' li. Ya Rasulullah, syafaatkan ulôn. Syafaatkan ulôn, ya Rasulullah." Nyan Anas bin Malik, 10 thon mengabdi kepada Nabi. Anas bin Malik geulakée syafaat bak Nabi. Hana teungku nyang bi syafaat uroe kiamat illa kecuali Nabi Muhammad. Laén hana, Nabi mandum peuleueh droe. Nabi Adam peuleueh droe, Nabi Ibrahim peuleueh droe, mandum-mandum leupas teungoh. Nabi Musa, Nabi Isa, mandum peuleueh droe. Nyang na cari umat cuma Nabi Muhammad. Maka sampai geutuléh lam kitab, padum na tanyoe rindu keu Nabi, galak keu Nabi, nyang keudroe nan tanyoe singoh akan dicari. Lagée tanyoe galak keu idola teuh, lagée tanyoe kaya muda-muda galak keu Ronaldo main bola, pih poh lhée lam jaga. Nyang peugah lom bangon, nyoe peugah droe keu bèk teuh leupah main bola, baru peugah ni weh. Kuaéh lé bawai, geuh that beulah tu malam, Ronaldo main geuh that tu. Pakon tameujaga demi keu Ronaldo. Tapi uroe kiamat teutap sidroe. Teutap sidroe. Ha? Meunan cit nyang inong-inong tanyoe nyang gadih-gadih nyang dara-dara. Bèk na sangka droe akan tuha, bèk na sangka tuha. Maté dikeue mata. Nyoe kheun Imam Ghazali, perkara paling dekat kematian, perkara paling jauh masa lalu, perkara paling berat amanah, perkara paling ringan teungoh seumayang, perkara paling tajam lidah. Paling dekat maté, bèk na sangka droe nilong tuha, ku meukawen, aneuk lhèe boh, peugöt rumoh inoe, oh, bayang ju. Kadang teungoh beungoh ka innalillah. Bèk na bayang nyan, maté dikeue mata. Karena maté hana satu jat ajan. Ya, boh ka lé mak. Lôn keumeung peugah Nur. Ha? Aminah nyang peugah mak Nabi, ayah Nabi lam neuraka karena na hadis, "Inna abi wa abaka finnar." Padahai na ayat nyang tulak. Dah ayat nyang tulak mak Nabi, ayah Nabi bukan lam neuraka. "Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'asa rasula." Allah tak akan mengazabkan hamba-hamba sebelum mengutuskan rasul, kheun Allah. Han geuazeueb hamba nyan. Maka nak mak Nabi, ayah Nabi udeb dalam masa ahlul fatrah, masa kekosongan rasul, hana geuazeueb lé Allah. Tapi na nyang peugah mak Nabi, ayah Nabi lam neuraka, nyang peugah. Bèk lé tapeugah mak Nabi, ayah Nabi. Sang mak tanyoe, ikheun nyoe mak kah lam neuraka. Nyan deuh, keunoe ka jak lé, kutuek igoe keuneuk. Utoe ka na ka jaga bacut, mak-mak lôn ka culok lam neuraka. Ka piké kah peue panitia neuraka lé peue ah. Sakét até mak, meunyoe mak tanyoe, apalagi mak Nabi, ayah Nabi. Ya Ilahi. Maka aliran-aliran model nyan bèk na ikot-ikot that keudéh. Ulôn nyang model peugah-peugah hanjeuet mulod, hanjeuet nyoe, hanjeuet jéh, hanjeuet nujoh, hanjeuet meudoa keu ureueng maté, hanjeuet ini, hanjeuet itu, sapeue hanjeuet. Aliran-aliran, aliran nyoe, aliran jéh, aliran listrik ka tamong dah bayeue dan. Bayeue dan kana lé beugadoh tamong nyoe, tamong jéh. Paké lé nyoe peugah taraweh lapan buet Nabi, 20 buet sahabat. Lé pajan taseumayang likot Nabi tanyoe. Barosa lahé teuteugö ngon geumpa. Pajan lé tanyoe muphom that hadih tanyoe. Imam Bukhari 600 ribèe boh geuhafai hadih. Imam Bukhari, peurawi hadis, 600 ribèe boh geuhafai hadih. Dia seumayang suboh pakai kunut. 600 ribèe boh hadih geuhafai pakai kunut. Geutanyoe lhèe boh hadih salah baréh lom. Kadang kunut. Aneh jeulaih udeb tanyoe. Nyang pakar hadis Imam Bukhari, Imam Nasai, Imam Muslim, Ibnu Majah, Abu Daud, At-Tirmidzi, nyang pakar hadis ahli hadis. Tanyoe ahli hadah. Hadah rayeuk, hadah ubeut. Ya, ahli hadis. Makanya nilai Nabi Muhammad, gandong lé Aminah. Watèe lahé Nabi, tujoh boh mukjizat geubri lé Allah watèe lahé Nabi. Nyang peurtama, Aminah kandong Nabi hana rasa sakét. Lakèe meu'ah ureueng chik, ureueng inong, tanyoe watèe neungandong aneuk meuri pruet, kan? Aminah hana, lipéh. Dah hana sakét, hana hawa keu sapeue. Ka lagèe mak tanyoe, lhèe buleuen hawa boh meuria, biai bloh gajah. Mak tamita. Na nyang model hawa u groh teungoh malam tu. Pulo linto uroe phon-phon, biet-biet jicakoe lé peurumoh bang. Hawa. Hawa u groh adék. Hai dék meutuwah, poh lhèe pat u groh. Ôm nyoe. Neueu nyan na neupat u groh, neueu lé lahé nyak deungon meurijai-rijai babah. Lakoe biet-biet poh lhèe malam ujong u lheueh. Poh 3 di ék, poh 4 gohlom trok jeumba. Hai geuluwöng ngon bon. Bèk lé, lôn keumeutanyong, peue beutôi lé mak nyan, peue pura-pura lé droeneuh? Ha? Beutôi hawa boh uroe hawa. Nyoe. Leumpatan susah poma meungandong, dari buleuen phon hingga keuluwa. Buleuen keudua gohlom meuteuntèe, buleuen nyang keulhèe ka leumah nyata. Buleuen nyang keupeuet le ureueng tanyong, buleuen keulimong ka leupah hawa. Buleuen nyang keunam sakét lam tuboh, buleuen keutujôh makanan gob ba. Buleuen keulapan sakét lam tuleueng, buleuen sikureueng bayi keuluwa. Óh lahé gata neutimang neucom, neuikat ayôn neudoda gata. Ha, buleuen keulimong ka leupah hawa. Buleuen nyang keunam ka sakét lam tuboh. Buleuen keutujôh ka trok ureueng jak ba pu. Peue inoe keu peunuweuh. Meulinom. Laén Aceh, laén nan gohlom. Nyoe kamoe jak mé bu. Tapi jeuet mé jôh hana peue-peue, leubeh lagak. Mé jôh mangat-mangat. Kadang tem lahé meuninggai, mé jôh si manok sigoe teuk. Ha? Tapi na tapi lom watèe. Nyoe kan, watèe nak mé-mé bu nyan, nyang bèk neupeubuet jak pusa-pusa dua dara barô bèk. Ladôm na ureueng cok ija krông pasoe dara barô lé ija krông brôk. Sa, dua, lhèe, peuet, limong, tujôh lagèe ija krông nyoe teuhah meunan bu bagah lahé. Nyan bèk nyan. Kiban cit, meunyoe ka biet-biet neumé bu, neumé keu sineujok bak duek. Neumé breueh padé, neumé keu sineujok, neumé beulukat, neupeuseujuk bak duek. Hai Teungku, hanjeuet kudoa. Hana kudoa doa-doa hamil nyan. Meunyoe hanjeuet neudoa hamil, Rabbana hanjeuet nyoe. Phon neucok breueh padé. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Neubaca meutujôh goe bèk bagah that abéh. Neucok ju breueh padé meutujôh goe Rabbana neuplè ju dara barô. Alian neucok teupông tawar, iya, Rabbana lom. Bari tanam su keu teupông dada thot. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Baca meusiplôh goe. Cok teupông tawar, plè dara barô. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Seulaweuet. Cok beulukat, Rabbana lom. Rabbana teubi-teubi, teubah na apai. Alèh cok beulukat jok keu dara barô ipajoh. Alèh ka seuleusai. Geubeudôh po rumoh ka geupeureugamong plok. Ban geubuka ka lhèe reutôh Rabbana. Hah? Nyan Rabbana atina fid dunya hasanah, nyan keuh nyan doa nyang hantom pernah geutinggai lé Nabi Muhammad. Bèk neupiké reundah Rabbana nyan. Nyan keuh nyan doa hantom geupeunah tinggai lé Nabi. Nyang keujeuet teuh baca doa, ureueng seuôt amin cit geupreh-preh Rabbana. Sakata Rabbana peuti ka rhom muka. Keujeuet ladôm teungku bak phon jih geuboh Rabbana, hana geupak preh. Hah? Nyan baca Rabbana. Peusineujok bèk jak pusa-pusa dua dara barô hanjeuet. Nyan na lôn kalon model. Lagèe tanyoe buleuen peuet teut apam. Ka teut apam teut ju bèk tikée kangkon. Keupeue teut apam nèk? Ka kapajoh lé wakah. Gèt nyan mantong. Nyoe hana teut apam. Nyoe jitreun bala, geumpa, pulak ka madu. Maka cit apam nyan nyang peutroh beulah. Bèk, ka teut, teut ju apam, teut ju buleuen. Nyoe hana habéh kirém keu lôn ureueng keunoe. Nyang bèk itikeuet nyang kangkon, meunyoe hana tateut apam, buleuen nyoe akan pulan, akan pulen, akan ini, akan itu, hanjeuet meunan. Reuloh akidah hanjeuet. Karena reuloh sifeut af'al. Karena wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah menciptakan kamu dan barang kamu perbuat. Hana lam donya nyoe nyang hana roh buet Allah, hana, mandum buet Allah. Barang mungkin hana bi beukas dan kuat dan tabiat. Lagèe tanyoe peutreun manyèt dari rumoh, hanjeuet peubreueh padé nyan. Kon manok nyang manyèt. Bék cok breuh padé, kapeubreuh padé manyét hanjeuet. Bék breuh padé manyét. Nyang ladôm watée peuleupah manyét lewat blang na nyang plé abée dapu. Peugah takot maté padé wab lewat manyét. Kadang manyét reutak abu nyang meuninggai, pane brok padé, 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 cungok lom kong abu meuninggai kong. Ha, kon-kon ni jikeuet tanyoe. Nyang meunyoe na nyang ladôm, meunyoe ladôm na nyang cok abée dapu pré, meunyoe na ureuëng jok abée dapu cok, cok. Eugheun nyoe pan abée dapu. Gét nèk gét, enteuk tapeujrok bak iték beuh. Bék jak peujrok manyét, hana peureulée abée dapu manyét. Manyét nyang peureulée peuet boh sagai, teumanoe, peugafan, seumayang, tanom, nyan nyang peureulée keu manyét. Hana breuh-breuh padé na, hanjeuet. Teungku bék na peugah nyan lé kamoe, kamoe dara kapah hai droen pih baroesa bak lahé ka na tham-tham breuh padé kamoe. Hana lôn tham breuh padé, teuma ha, jeuet cit, kitab toh meutuléh plé breuh padé teuma nyan. Ilôn pih hana rumpok lom. Kadang lôn, ka lôn mubuet keumoe nunggu pokoknya, nyang ka pokoknya pih hana jeulaih lé. Nyan sama lagée ureuëng pakat jak u rumoh. Ajak moh lôn jak. Peubuet. Pokoknya ka jak judeh. Hana puja. Beutôi nyoe, ajak moh lôn jak. Tapeujok beureuen. Na beureuen. Pokoknya. Hana puja, pokoknya bak, boh reuen dan. Hai pokoknya, wah, beutôi-beutôi ka biya. Troh rumoh pak boh reuen, pokoknya. Mana, tapi meunyoe ureuëng pasti jeulaih ju. Jak moh lôn jak peubuet, na boh rambot, na boh langsat, na boh reuen, nyang pasti. Jak moh lôn jak peubuet, pokoknya ka hana puja, ka peubuet dan. Mana cit nyang ada nyang pang dulu, pokoknya hana. Nyang ka, ka keuh, nyang goh bék lé. Inoe cok manyét peutreun lagée biasa. Seulaweuet boleh, meuratéb boleh teungoh peutreun manyét. Seulaweuet boleh, meuratéb boleh. Nyang bék peubreueh-peubreueh padé lé. Kureueng elok hana göt. Kareuna nyan janazah kon manok. Keucuali peubreueh padé Honda barô boleh. Iron mak meunyoe geubloe Honda barô di lakoe pun baca. Kadang meunoe dakwah nyoe kan, ban neutulak pintoe, singoh beungoh nyoe, lakoe ka lheueh woe, nyoe hak lheueh pat woe, singoh beungoh ban poh 5 jaga, ban neupeudet lampu nak seumayang, ka Honda ka meutôb. Ban neupinah Honda, "Oh, ku ya Allah, Nmax. Nmax barô," peue neubaca? Dan peue neubaca? Bismillahi masya Allah, la haula wala quwata illa billah. Bismillahi masya Allah, la haula wala quwata illa billah. Sesuatu yang menyenangkan hati geuyue baca nyan bismillahi masya Allah, la haula wala quwata illa billah. Ban neusalop ija ka Nmax barô, neupinah ija neumat ju sila. Bismillahi masya Allah, la haula wala quwata illa billah. Pah lakoe beudôh. Peue nyan? Hai Honda, ada sek deh Honda. Nyang meunan bismillah, nyang ka geubalek, "Inna lillahi wa inna." Ka Honda gob rupanya. Sesuatu yang menyenangkan hati dibaca bismillahi masya Allah. Na cuco, cuco kan peukheun gram nyoe. Geumés nyoe teuneuma cuco dari di, neumamat. Ma bismillahi masya Allah, la haula wala quwata illa billah. Teungku lôn hana cuco, lakoe. Bismillah, bék na teungku, soe keunak buet nyan. Nyang paléng peugah sesuatu yang menyenangkan hati dibaca bismillahi masya Allah. Watée neujak lam blang, watée padé lagak neukalon kunéng tari keudeh padé. Nyan neujak binéh ateueng kan? Neubaca, "Bismillahi masya Allah, la haula wala quwata illa billah." Nyoe kon na meuri ka gob padé. Gob keudeh padé lôn phon. Dan teuingat keu doa teupeu-teupeu. Deh minimal Rabbana peugah meubaca meuteugah trok. Ana. Ban. Boh kai lé mak. Peureulée mok peugah bunoe, Aminah meungandong hana rasa sakét hana. Hana hawa, hana sapeue. Nyang na kan Abdullah gak mita kurma Madinah. Padahai di Meukah na kurma, tapi Madinah gak mita. Watée trok Madinah, lheueh geubloe kurma, geuboh dalam talam, tabak, takeuneuk tabak. Rupanya Abdullah sakét, han geuteumé puwoe kurma. Geubungkôh lam tabak, geutôb, geutuléh surat bacut. "Aminah, lôn sakét, lôn hana lôn woe lé. Aminah, aneuk nyang na lam kandongan tajaga beugét, tarawat lôn hana lôn woe lé." Aminah geupreh Abdullah woe. Watée trok u rumoh ka kon Abdullah, surat trok. Rupanya Abdullah ka wafeuet. Nyang keunyan gak mita kurma demi keu Nabi. Geujak Nabi teuh lahé na lé ayah. Lam kandongan kan Nabi ka yatim. Nah, alian watée Nabi Muhammad lahé keunoe u donya bak suboh Senin, bak lahé Nabi bak suboh Senin, Nabi watée lahé hana meuligan wiladah. Hana meulabu darah. Beda ngon tanyoe. Tanyoe payah peuleueh lé ember. Teulahé mublum lé ember. Tapi inoe hai bi seumanoe lé dokto. Hah? Hai bi seumanoe lé. Nyan bèk neulawan. Paih lahé keu dokto, "Bu, jangan dimandiin ya, ya Bu ya. Ini anak ibu agak sensitif kulitnya ya, kami sudah prediksi. Jangan kena air dulu ya Bu ya. Minimal nanti 10 menit nanti dokter yang mandiin ya. Ibu sabar dulu ya Bu ya." Kali peurunoe lé dokto. Ibu nyan leupah dokto gata geucok meubulat lé ember. Peue jak tham-tham lôn, mak lôn jameun lé ember geupeuleueh hana sapeue. Cok aneuk manyak, plak lé ember meucegang. Ka ceukang-ceukang keu meunoe-meunoe. "Kenapa, Bu?" "Aneuk lôn." "Kan ibu udah dibilang tadi jangan mandiin dulu. Kan udah dokter bilang tadi. Karena anak ibu kulitnya sensitif, nggak bisa kena air. Ibu batat." Ah, tu kan, Bu, anak ibu udah kejang-kejang tu kan? Ah, tu. Dari dokter bilang tadi jangan mandiin. Kai lôn kupiké sama ngon jameun. Mak lôn teulahé adék lôn lé ember geupeuleueh hana geuceukang. Bu, mama ibu dulu waktu ngandung makanannya pisang ruboh. Mama ibu dulu waktu ngandung makanannya boh ubi jeuruboh. Sekali-kali apam. Tapi ibu sekarang waktu ngandung makanannya somai, Pop Mie. Ah, makanya ini anak ibu ya, itu akibatnya kandungan, Bu. Ah, maka geutuléh lam kitab Alim Muta'alim, acuh tak acuh dengan doktormu, kau rasakan sakitmu. Acuh tak acuh dengan gurumu, kau rasakan kebodohanmu. Makanya patéh mak doktor, awaknyan leubeh paham, leubeh tahu. Bèk neulawan, bèk neulawan doktor. Makanya didikan doktor lembut. Didikan bidan lembut. Nyoe adik-adik nyang gadih-gadih jeuet keu bidan bèk keukreueh that. Watèe trok ureueng tuha, "Peue sakét, Nek?" "Batuk lôn." "Oh, batuk. Bèk lé-lé that neupajoh minyeuk." "Mending gogo." Peuleumbut that. Nyoe kan, "Peue sakét?" "Cirét lôn." "Uet lom bong plang." Dan eu bong plang, aneuk-aneuk neuuet. Dah sakét peugah tanyoe, peugah tanyoe kan teupeu tuha neuh. Muprok tatuoh dalé. Mang kiban lom. Tamong keunoe dah jaroe. Nyai tamong hana meusalok, berarti dia culok jaroe. Hana meusalok, dia kruk setigo. Sakét peuthon. Anang tuleueng BO pih. BO dah. Geuwoe rumoh sakét lhèe uroe jeuet jak nyan. Oh, brok kai dokto. Aci meunyoe nyang trok nyang gadih-gadih, bok trek wah-wah. Nyang konsul ilèe, konsul lah. Adek sakit apa? Batuk-batuk. Oh, batuk-batuk. Ah, coba dokter periksa di mana batuknya. Di sini batuk. Coba buka. Masa apa batuk buka likot? Mungkinan latas tali, hai tali model nyang glak. Nyoe trok nek-nek rumoh sakét meusoe peureumeun dan nyoe nyang dari-dari kok le wak peureumeun. Nyang jeuet keu bidan-bidan bèk lagèe nyan tanyoe. Jeuet keu dokto bèk lagèe nyan tanyoe. Didikan lembut tanyoe. Didikan dokto, didikan teungku lembut-lembut. Nyang kreueh didikan militer, tentara, polisi kreueh. Mana KTP? Ini, Pak. Kon KTP meunyoe, SMK meunyoe. Sabai kerja ya tu. Mau ke mana? Enggak ke mana-mana. Ini apa? Enggak ada apa-apa. Terkejut tu, kerja didikan. Makanya militer hanya lembut. Meunyoe lembut, ibu kena. Mana KTP? Nyai khem kau. Makanya teungku bidan didikan lembut, anjeuk kreueh-kreueh, kon militer nyoe. Maka di dikeue jeuet keu teungku biasa atuku aneuk gob. Karena aneuk miet tajak beuet nyan, aneuk manyak cék-cék nyang reutak nyan beuet peue jeulaih that manyang nyan. Teungoh teupeue aleh ba icok lé kupiah tanyoe ka soe kiji u dalam. Engku, engku, peuturong koi peutu jak gula lông. Kupiah lé wah i peutu jih wah. Neu nunggu borak pah wah, pah, ha. Nyan dulat-dulat keudroe, yo-yo keudroe, mata boh nyan dulat-dulat keudroe. Kiban neupoh manjih keu peutu jih nyan. Na nyang cok ya kurong tanyoe salong-salong ureueng nunggu, ya kurong droe ngon gajah duduek, ureueng tadi duduek ngon gajah. Hai, namanya ya, bèk na cuti-cuti awak nyan geude. Na mata aneuk miet leumo ureueng pungo sama. Hana taklok huköm jih, bah nyan geude bèk neupeuriyong nyan. Makanya tanyoe teungku bèk ekstrem that akai beuleumbot, bèk poh-poh namanya. Ha, peurunoe na mantong aneuk miet meunan nyang deungoe buet droe. Bukan lé mak. Jadi Aminah mengandung hana rasa sakit, watèe lahé Nabi hana meuligan wiladah. Alèh nyang keu lhèe watèe lahé Nabi ka lheueh meukhatan. Nyang geukheun lam yah talim. Nabi hantom neumeulumpoe malam uroe seulama-lama meuseumeungop. Nabi pih tan nibak zaman seupanjang masa. Di wiladah hana meuligan, ka lheueh khatan lahé lam donya. Até Nabi hana tom teungeut, nyang na teupet cit kulét mata. Bayang neuh dan neujak lam uroe, hireuen laloe takalon rupa. Óh ban neujak dalam kawal, manyang bahô di Maulana. Nabi lahé ka lheueh meukhatan. Nabi meunyoe geujak lam kawan ureueng kan, meuseu Nabi geujak ngon ureueng tu'ét, panyang Nabi sipaleuet. Nabi geujak ngon ureueng panyang, panyang Nabi sipaleuet. Aci neubayangkan kiban. Ngon ureueng tu'ét geujak, panyang Nabi sipaleuet. Ngon ureueng tu'ét geujak, panyang Nabi sipaleuet. Beurangkasoe geujak lé Nabi, teutap manyang Nabi. Nyan Nabi Muhammad. Tanyoe tajak ngon ureueng tu'ét, panyang tanyoe. Tajak ngon ureueng panyang, tu'ét tanyoe, hana jeulaih tanyoe ureueng. Di Nabi beurangkasoe jeuet geujak. Asai geuduek Nabi lam kawan le, manyang bahô di Maulana. Nyan Nabi. Alèh di tanyoe na jaroe ka na tu'ét panyang kan? Nabi rata, sari. Alèh di tanyoe na jaroe nyoe teutamah dua krek Nabi, dua meucabeueng. Nabi dikrek, maka jih keukuatan Nabi sabandeng dua. Keukuatan Nabi sabandeng dua. Tapi meunyoe Nabi lam prang gagah Nabi, watèe troh rumoh abéh leumbot Nabi. Meunyoe geuwoe rumoh abéh leumbot, lam prang gagah Nabi. Nyang keujeuet ureueng inong lam rumoh ngon Nabi kok leumbot. Watèe geuduek ngon Aisyah na peunah geulakèe ie. Watèe geuduek Nabi ngon Aisyah, teungoh geuduek-duek kheun Nabi, "Ya Aisyah, na lôn ya Rasulullah, tapi ie keu lôn." Kok leumbot Nabi. Ya Aisyah teuseunyum malu, keuneuk beudôh geucok ie, kheun Nabi, "Nyang gata jieb Aisyah, tapi keu lôn nyang gata jieb." Aisyah malèe-malèe, masa ata lôn jieb geulakèe Nabi? Dudoe teuseumpur malu Aisyah geubeudôh bacut-bacut, "Ya Rasulullah, nyoe pat ie." Aisyah malèe, Nabi ka geujieb ju. Geuweng-geuweng geuseudot teuntang teuh beukas bibi Aisyah jieb. Nyan ban geutueng até peurumoh. Aisyah geungieng malèe-malèe han Aisyah. Dudoe Nabi barô geujieb. Nyan akai Nabi. Geujeuet kamoe agam sigoe-goe harôh meunan. Teuduek i rumoh ngon peurumoh sigoe-goe kadang baleueh tapajoh keureupèk kan. Hai keureupèk tapajoh. Padahai grah talakèe leumo lé pajoh jumpung. Hai leumo pajoh jumpung kon tho rukung nyoe. Man tapajoh keureupèk kon tho rukung teungoh taduek-duek tatho rumoh. Cok ie badan. Grah lom. Keu peurumoh, pat dalam jih. Laén kacau. Adak kah jih kaya yôh batuk kah sesak. Nyang peurumoh geuseuôt, inoe hak padub batuk. Dan dilèe jameun ada neucok lôn neumè bak keudè u Sigli. Nak duek keudè bak alon-alon, ibeuet boh u, pipèt dua krèk, neuboh sikrèk. Nah, jeuet neujeuet saboh ngon lôn. Padahai nyan hana deuh batuk, hana deuh seusak. Nyoe ka batuk, ka seusak, ai, sabab ka peunoh rumoh. Neukalon aneuk ka teukan Chevrolet, ka batuk, ka seusak. Ai, dilèe sapeue dan. Tiep ureueng agam cit ka meunan. Nyang keujeuet kan? Iblih. Nan tujan tu. Lam kantô KUA. Nyan lam kantô KUA, nyan ka trok Iblih nyan. Yo phôn jantom deuh salah. Meudikheun lé nyan, "Bang, bèk ngon lôn hai, na idong lôn pesek." Hana na urang jong. "Bèk ngon lôn hai, bang hai, na lé ôk lôn keriting, na lôn pijuet lôn." Hana bak lôn primadona. Nyan sabab gohlom nikah, sabab gohlom. Nyan dumpeue pah meunyoe gohlom. Sang pah idong, pah miem, pah mata, pah dumpeue pah bak gohlom nikah. Lheueh akad nikah, lheueh mat jaroe lôn peunikah aneuk ulôn Fulan binti Fulen keu gata deungon jeulamé 15 manyamut tunai, lôn teurimong nikah aneuk ayah ulôn Fulan binti Fulen deungon jeulamé 15 manyamut tunai. Plak lheueh jaroe, sah geukheun lé saksi, sah geuteuôt. Nyang ka deuh. Sang rayeuk bak idong. Ai. Sang nyan sang bulèe keunyeng, ka teungét siblah. Nyan cit ka deuh kan? Nyoe mak. Nyang keujeuet buet le salah, asai ka lheueh kawen cit ka na teupèh aweuek ngon beulangong mak. Keucuali aweuek bak ruang tamu, beulangong bak dapu, hana teupèh. Nyang keujeuet meunyoe ka kawen hana ceurita, hana karu, na, pasti na. Adak mumè bak jalan cit taturi, nyang model mè peurumoh taturi, model kuplueng hana rem. Polisi tidur meusaboh hana rem. Di peurumoh likot gurdung, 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 gurdung. Bros geubot lhèe neuk meusineuk dan lé kabeh rhot. Jilbab ka singèt-singèt keunoe, dilit ka keunoe. Roh keudeh bak teumpat khauri lagèe nyoe, namè Honda neujak keudroe nyoe. Oh, dan namè Honda. Thok lakoe, boh jak ngon lôn man. Aci yoh gohlom nikah jameun. Ada yak cok seupôt, titik-titik, titik-titik, titik-titik. Nyiek lé rem, keupeue rem bang, dipukoh mi. Pat mi 15 boh bak jalan dipukoh. Karena na tujuan nyang meuseuk. Nyang keujeuet nyang ureueng tarek-tarek RBT, nyang lakèe meu'ah ka na RBT. Gobnyan péng haleue beureukat hana. Péng haleue beureukat hana. Karena teupèh gob. Até geuring meuhiet lé meusak peunumpang ukeue, keucuali geumita teplek geupeuduek sikot. Baru jeuet. Nyang keujeuet leubeh seulamat becak, nyoe becak hana teupèh jih. Hai supir ngon peunumpang ka meugleh. Hana teupèh nyan juga, ha. Geupuplueng tiga, teusuet bawok, peunumpang lam blang nyang keudroe. Ya, makanya nyan taturi nyang keujeuet tanyoe lakoe. Meunyoe rindu keu Nabi, sayang keu Nabi, cinta keu Nabi, teukeudi na salah peurumoh lam rumoh, bèk tacok keurayeuk até. Lôn lakèe meu'ah, ureueng inong beurayeuk meu'ah. Droeneuh dua kuat geubi. Droeneuh dua kuat geubi lé Allah. Kuat nafsu, kuat mulut. Nafsu droe sikureueng, akai saboh. Di kamoe akai sikureueng, nafsu saboh. Kamoe le akai nyang geujak keunoe beungon. Droe nafsu sikureueng, keujeuet nafsu tiga, teuma droe malèe. Malèe saboh, tapi inan hai ureueng inong ngon malèe saboh ék geutheun nafsu sikureueng. Kamoe akai sikureueng, nafsu saboh tapi bisa dalu. Inan lagak ureueng inong. Ya, maka jih ureueng inong, meunyoe adu mulut ngon tanyoe agam beurangkat, haleue-haleue. Memang kuat mulut geubi lé Allah, haleue-haleue. Makanya ureueng agam saka peurumoh pèp-pèp, neumeurumpok sidroe, peudubu sidroe, jaga niat sidroe, tingkot sidroe, apèk rumoh sidroe, seumeurah sidroe, peudubu sidroe. Tak tung teunyang bagi gula sidroe, tak jih sidroe, neumeurumpok sidroe, nyan mangai sidroe di rumoh. Nyoe teuka pèk-pèk, tanyoe ureueng agam cok Honda teubiet plueng nyoe. Bèk tapeudeh babeh di deungoe su. Tulak bacut-bacut. Datang pèk-pèk plueng. Ha. Nyan takheun deungoe ramé payah plueng saboh. Meunyoe tinggai rumoh ujong-ujong teumaleuek. Enteuk teuka beungèh, ka puléh beungèh ka teumeu'èh beuh. Ha, beurangkat ju, dih meuseujid peurunoe dah duek-duek, meuteudeh peurunoe deh. Mang peurumoh kan taturi akai jih sabab tuwöng éh manok. Kana meudua jeuem ta WA saboh, lôn i Brunei. Saté Padang na empat, martabak pih na. Nyoe ék mak kubloe, lôn nak woe. Hana peue peucéng-peucéng, sakét até ulang puléh. Oh, berarti brat na. Keu hom salah ketika dia, yu nyoe nyang lôn tawarkan martabak, martabak Boldin na di Gedong Pasé. Alian sate padang, pisang, mangat, gula masak-asak, ada au ujeuen, asam biet lé. Na ujong-ujong peurumoh keu hom neuh. Nyan nyang ka teubiet su hom neuh, nyan ka jeuet woe. Mang bèk geubloe martabak saboh paké lom deuh. Bloe ju sate padang meupeuet boh bungkôh puwoe ju. Assalamualaikum. Salam. Ureueng beungèh teutaleueng-taleueng meucah nyan. Umi, bèk meu-umi that. Ampat sate padang. Nyan hana haba. Nyan tanyoe ragam lé peuduek bèk geujak duek bak dapu, beurangkat lam kama keudéh, ya, keudéh. Aku lôn seumayang, seumayang baru ya. Nyang peurumoh bak dapu sidroe meumeukeutiek han piréng ngon sendok. Meudeuh beungèh. Tajeungeuk sigoe ôn tinggai. Beungèh-beungèh tapi ôn tinggai. Padahai nyan tanyoe ragam bèk tapeupriôh, bèk meutatanyong pih, babinang keudéh, ka gèt-gèt sing teuh gagah éh keudroe nyan, éh ka na haba, dan peulikot-peulikot. Tapi até hai jun, éh na leumbot ureueng inong. Éh cukéh ragam. Peue? Pam bloe sate padang. Éh, beurunun jalan woe keunoe, pakon mangat. Ah, nyang ka gagok kan? Seubeuna jih bèk tapeuturot, jika ureueng kureueng akai, bèk tapeuturot man. Nyan ragam ka bèk taleuek lhèe kah? Kah na ungku. Lheueh taleuek lhèe meuklik di peurumoh. Rot din taleuek lhèe. Padahai lôn ayah ku pèp-pèp hèk. Tapi hana peue taleuek, sinyak laén dua buleuen dah sayang. Dan meusu raya nyan teukeujot jingok dah ulèe ayah. Hana peue-peue, lhèe taleuek lôn. Barô seuôt lakoe, "Kumayang pih." Mayang teumaleuek. Geupeugah nyan teumaleuek mayang pèt-pèt. Asai ka teubiet lam rukueng habéh jak. Taleuek lhèe, lhèe boh. Meusikheun lé lakoe, "Kah ka kutaleuek lhèe." Nyan hana lé, nyan jiwoe lé. Adakala nyang keudua, "Kah ka kucre." Diem. "Kah ka kucre." Diem. "Kah ka kucre." Diem. Lhèe geukheun lam saboh watèe putôh-putôh. Gleh man lhèe boh hana lé. Adakala nyang keulhèe, "Kah ka kutaleuek siribèe." Brat lom. Nyang ulok-ulok lom. Berarti keu lhèe siribèe beudua. Gleh hana lé. Teungku, ka leupah kheun, tapi peulhèe woe lom sayang that keu aneuk, banjir. Na cara meunyoe ka sayang keu aneuk, nyan mita Wong Peng Hu. Peue Wong Peng Hu? Oh, Cina buta. Lheueh hanya-hanya jih meukawen ngon nyoe leupah dang buet. Makanya ureueng agam sigohlom teumaleuek pike-pike lé. Bèk-bèk ôk leuek, bèk-bèk ôk leuek meurapati tam sigoe. Nyang keujeuet meunyoe beungèh-beungèh lam rumoh, minah aju beudé. Nabi sangat lembut. Lembut that-that akhlak Nabi. Di dalam prang gagah, di rumoh Nabi sangat lembut, luar biasa kelembutan Nabi. Nyan ban. Nyang keujeuet Nabi Muhammad, Nabi Muhammad. Nyoe rueng tanyoe meulueng kan? Ci neumat meulueng rueng tanyoe. Nabi rata. Gobnyan nyang geutanda ureueng meuninggai keu bak lueng nyan. Meunyoe ka tasak rakyuk pati ka rhot, nyan ka meuninggai ureueng. Meunyoe mantong leupah jaroe, berarti mantong udép. Tapi tanyoe meulueng, Nabi hana rata. Nyan Nabi Muhammad. Alian lagak-lagak Nabi Yusuf leubeh lagak Nabi Muhammad. Su Nabi Daud watèe geumeusu cicém rhot, kiban su geuh. Nyan ban meuhayal cicém rhot su Nabi Daud. Tapi leubeh leumah leumbot su Nabi Muhammad. Nabi Muhammad luar biasa. Dari binatang watèe Nabi jak, iteubiet lam udép seutôt. "Ya Rasulullah, ya Rasulullah," iteubiet cicém. Binatang iteubiet. Nyan Nabi, geutanyoe teuwoe keudéh, tasaboh gadôh binatang. Miong cit abang ngon ibrah, ka geuwoe lom bak awak lom. Nyan droe barô lhèe meter geutipak, cukup sakét. Padahai meungkot hana kulakèe, kungieng deungon nyang geutipak ayue. Nyoe kupeugah bak kah, bak kah, dum manok yo geutanyoe, cibrat akai. Padahai binatang han geubi poh-poh, malah kucing. Kucing yatawafina ditawaf sekeliling kamu. Binatang nyang paleng manja ngon ureueng mukmin kucing. Paleng manja. Syukur tanyoe geubi manja ngon kucing. Asai tapajoh bu, ka ék di meja, eng, kana jih. Kok göt manja ngon kucing. Aci meunyoe geubi manja ngon keubeue, ho neujak. Ban tanak pajoh bu, ék ju geubeue di meja, ho na lôn. Tapi kucing geubri lé Allah, kok brat manja kucing. Ai nyan di kucing nyang ngeng, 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 ngeng. Jak-jak keudroe. Dia tak seumayang ka trok. Tadalom musala, ijak yue lhèe nyoe, iduek, ngieng teuh. Ngieng, ngieng, kala nyan dong seumayang meurokon. Dum miong pikiran. Nyan deungoe taseumayang biasa aju nyan. Nyan miong nyan watèe taseumayang jih macam makai ni, iduek lam leumong. Jadi iduek lam leumong pinah. Nyoe kon pinah, mak bak ulèe tiep pung. Ikheun miong deungoe seumayang teumé poh gob. Bah pinah dak, beuet bacut. Ya, mana? Alèh nyan, kucing. Dia tasujud, maén. Wek, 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 wek. Paih tasujud bak teuga. Nyoe rot likot teuhah. Itamong rot likot. Mam nyoe ka itamong lé likot, paih taduek tahiet kampurong. Ha, nyan nyoe kampurong, ha, teuh bayang lé. Hai nyang nyoe teutang beu-beu kai pok-pok nyoe. Nyan bèk nyak lhuk-lhuk rot likot, bateue seumayang bah meunan nyan. Bèk siblah baca tahiet, siblah mak ulèe miong bèk. Bah meunan geuh. Insya Allah 3 minèt maté. Sabab ka itamong wilayah mematikan itu. Bukai lé. Nyang peureulèe peugah bèk neupoh-poh binatang. Nabi sayang binatang. Nyoe ureueng inong nyang sering poh-poh sidom. Asai ka seumampôh deuh sidom kacok baygon. Duna desya nyan. Baik lé, watèe neusemprot meunan, hana teuingat kadang teungoh intat linto. Hana teuingat. Kadang watèe neusemprot kan nyang keunong dara barô lé phon keunong. Meujungkat aki u langèt. Nyan nyang seulamat seulangké saboh iplueng rot bintéh jak peugah, dara barô meuninggai keunong baygon. Sayang lé. Peucit lé trok keunan akai tanyoe brôk. Nyang keujeuet kan geukisahkan almarhum Guru Sikumpul, geubloe saka nyan saka beungoh sikilo gak plè binéh pageue keu makanan sidom. Nyang ban akai ulama. Jadi ongkoh i rumoh. Teudeungoe ijak sidom cupék bak ulèe. Wiet takueng keu nyang buet. Peulom nyang jak-jak u blang poh-poh tikoh nyan, ka brat desya. Kon poh mantong, culok marcon lam bung. Bung, dui tupo tikoh. Imo mat tikoh, ya Allah. Hamba droeneuh. Tanyoe bancéh aneuk lôn mirah neueu troh langèt ka itam. Hai marcon keunoe kiban lé. Peue jeuet hana neupiké lé marcon nyan, sayang, ha, sayang, ha. Bèk trok bak ayat nyan. Bèk poh-poh binatang, bèk. Nabi sayang binatang. Boh ka Aminah mengandung hana rasa sakét, alèh nyan watèe meulahé Nabi hana meuninggai wiladah, hana meuninggai wiladah, nyang keulhèe ka lheueh meukhatan. Nyang keupeuet, talahé Nabi geubri mukjizat lé Allah keupada Nabi, Halimatus Sa'diyah salah saboh payudara beliau tumboh balek bak geupeumom Nabi. Nyan mukjizat. Alèh nyang keulimong, watèe lahé Nabi Ka'bah dimeusu. Ka'bah. Nyang keunam Ka'bah dimeusu. قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. قد جاءكم من الله نورا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. Peuet boh seuduek Ka'bah dimeusu beungoh lahé Nabi. Makanya geuyue meuseulaweuet beulagak-lagak. Lagèe bunoe geuyue beudôh lé syekh, beudôh nèk-nèk mandum meuseulaweuet beudôh, nyang beudôh thon-thon tinggi mandum. Hai umu ka 60. Kayue beudôh, ya, hai yue beudôh. Dak meujeuet kan, irama peue nyang tu'èt-tu'èt sayang nèk. Alèh nyan watèe takheun beujeuet keu seuôt, leubeh lagak lom. Nyoe hana cah na seuôt gaya nyan droe salah. Kheun dan. Geuneuk kheun hana jeuet geukheun, irama panyang-panyang. Nyang keujeuet tanyoe jeuet keu teungku baca peurasaan gob. Keuadaan gob payah baca, lagèe tanyoe dong imum. Ha, kon hanjeuet tabeuet jeuet, tapi sayang teuh keu makmum, nèk. Sah berdebat dan merapat. Teuka likot cit nèk-nèk mandum. Ayat Yasin. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Makmum juga nyoe peue seumayang kong tabukah. Pe panyang that. Yasin. Ladé makmum 15 minit. Allahu Akbar. Pakon ék gob keu panyang. Ka goyang seumayang gob gara imum nyan. Lagèe main-main seumayang. Cit bèk panyang-panyang that, keucuali ridha makmum. Panyang laju. Nyoe makmum hana ridha, kiban tapeupanyang. Makanya tanyoe agam-agam beuseuring dong imum di rumoh tes-tes sigoe-goe. Iron pih yue sigoe bak lakoe. Bak watèe WA jameun aku jadi imammu. Peuleumah WA nyan, cok, ha, imammu, ha, imammu, cok. Na mugreb nyoe ku na eu imammu. Keu linto, jok sapeue. Cok tu seumayang ka eu sigoe nyoe. Paih lheueh teuseumayang, peurumoh jak peugah ju, "Ayah, abang nak dan demo mak untuk wudhu aju." Bai teuma lheueh teuseumayang, ka meuleueng sajadah meunoe, ka göt. Kupike ngon jih meunoe dua pulang kama, salah-salah, dah ulang-ulang keudroe teuh. Heuh, boh. Keu lé tuan, gét, Teungku Linto, Teungku Abang, dan juga Teungku Abang. Heuh, boleh. Padahai di seumayang kali itu, ru'uh ngon di seumayang hana meurilé. Halah, ka keupai idong-idong. Sah peudebat dan meurapat. Bak peudebat ayah tuan sidroe. Tingak gaya tuan kak keuneuk meuramah teupeu nyoe sa. Allahu Akbar. Ureueng kan teubangai-bangai that Fatihah leupah. Teubangai-bangai that leupah Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hana ibreh amin gob sidroe jih. Tinggai nyoe peue ayat tabaca. Tabaca panyang hana mupah piôh. Tabaca soe hana hi linto. Alah ka keu nyang sedang-sedang. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma 'abadtum, wa la antum, kadang tum keranca. Di ayah tuan ni dikeue hai geuke ni, tarukung aja boleh. Ha, kadang tum ka meunoe hana rukung-rukung. Geukheun lé ayah tuan, lheueh kukawen lheueh teudah keunoe. Makanya droeneuh ayah, droeneuh mak, até neungieng calon meulintèe keu aneuk neucék-cék ilèe. Di gata nyang dara-dara ka dôh tapiléh nyang na Honda, nyang na moto, nyang tari rupa, tapiléh minimal nyang na salat. Sabab ureueng meunyoe ka na salat akai cit ka gèt, karena dalam salat doa mandum-mandum. Bèk tamita nyang ganteng-ganteng, ganteng nyan akan pudar saboh masa. Meunan cit nyang cantik-cantik akan pudar saboh masa. Yoh gohlom tameukawen ka nyoe tari sang-sang ho lam taba pah. Na aneuk meudua boh pruet ka lagèe libai sumprot. Hana na jeulaih teumandum nyan. Meunan cit kamoe agam, na aneuk dua boh ka loyo kamoe. Hana na hi lom, oh, han teumé koh lé, ka lam punyueng, oh. Keupiah nang koh-koh, oh, bang, payah teumé koh, oh, dak, u boh. Teumé koh, oh, kah, hana ka lhèe boh. Ji piti uroe tuthu-tuthu saat. Meutameuneuk pih lagèe nyoe. Yoh gohlom keu nyoe, maka mita minimal nyang na salat, nyang na salat. Ci mita nyang na salat. Maka jih nyang gadih-gadih hana payah na capek dah nyang mita-mita linto, tinggai jak beuet, jak sikula linto troh uroe rumoh. Peue lom nyang tadi-tadi tinggai jak bak beuet laju. Dua anak trép meunjak keu beuet ka lheueh puwoe linto teungku teuh. Peue lom nyang wajah tadi mata ék beuet teungku. Mi barô. Barô teungku. Pat tinggai? Tibar Raya teungku. Oh. Tibar Raya, nyoe teungku. Hana jak kula lé. Hana lé teungku. Galak lôn jak beuet. Cit lagèe nyan nyoe jak beuet. Peue nyang hana jak kula lé? Hana galak lôn teungku. Lôn galak lôn jak beuet teungku. Lôn tamat SMA teungku. Umu baru 18 teungku. Ladé teungku breuh, breuh. Abéh sambot teungku geutanyong, "Keu teungku na galak?" "Insya Allah." Ladé teungku kai gak. Dan teungoh geuteupeue putôh beuneung. Nyan teungku kon maksud jih teungku nyang keuling-keuling kon. Maksud jih kon peureulèe sinteuk. Kadang teungku nyan hana kawén-kawén patrick kah. Deungon nyan pih lagèe tanyoe peuleupah engkau masih nurong meugah. Leupah, leupah nyan sidroe. Pah tu aneuk tari nyan ladé ka pah. Sang ka jeuet nyoe. Nah, singoh ka. Seumeubeuet teungku nyan hantom geupreh seumeubeuet. Sakét ulèe geuteutap kèk koyok. Padahai idong roh-roh teugeutap, teutap ék beuet. Geutangah lé surah. Wah, nyoe na ya nyoe, nyoe. Pakai kheun mé nunggu ni atreng geude ni, nunggu ni. Mé hana muah. Kan nunggu sakét ulèe na, hana muah, angin mé oh. Hai kacau keu mantong ék beuet. Sabab meunyoe ék teungku laén meuramah. Kiban kheun teungku laén, kiban takantong. Bèk mayang bak ulèe. Sabab teungku laén neuyue pih leupah gleh-gleh, meunyoe ék hana lé sinong nyan pasti piléh jih. Ma jih kana hana geuék-ék laén, dipike ka keu nyan nyang göt lam kawan. Nyang pih carông han geupeuleupah laén, teutap buet droe. Singoh na uroe Jumat ka trok mak kat saweue. "Assalamualaikum, Kakak." "Oh, Umi, dari pane?" "Dari Tiba Raya, Teungku." "Oh, jak saweue nyak nyoe, Teungku." "Sinyak barô ya?" "Barô, Teungku, barô 2 buleuen." "Oh, alhamdulillah. Balèe lôn ibuet, Umi, balèe lôn." "Sanan Umi pula?" "Ah, nyoe, nyoe balèe lôn ibuet." "Teungku jaga-jaga, Teungku peubuet." "Alhamdulillah, lam plôk, lam plôk." Kok that mupat jaga, pat Teungku nyang jaga lom. Ladé Teungku nyang ka apa. 3 buleuen keumudian, ka agak lakèe, kawén lah. Ma 3 buleuen jak beuet geumeukawen ngon Teungku kayue Umi. Teungku peudong dayah, trok jamaah uroe raya, jak bak Teungku com jaroe. Man jaroe Teungku ka geucom walaupun pakèk lapék jaroe Umi. Com cit Umi 3 buleuen. Nyang com pih ngon jameun. Umi lam. Tuboh jaroe-jaroe jak com. Adak teuboh pih payah com, beh peurumoh Teungku. Nyan keunan meunyoe tameukawen ngon ureueng malém, walaupun hana jeuet tabeuet tanyoe-tanyoe mulia. Iji meunurot tameungon, nyang keujeuet minimal adék nyang gadéh-gadéh, mita suami nyang na salat lah. Nyang na salat. Bah beugasien cok. Iji tanyoe kon tacok iktibar bak miong. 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 Endum teuma. Wah, endu kok dah. Pangku hai. Tinggi-tinggi lah mereka itu. Tapi hana peue, ada keujok pih hana lôn duek. Bak pentas lagak that. Memang bereh that pemuda kampung nyoe. La firara illa bil quwwah, la quwwata illa bittihad, la ittihada illa bil afiyah. Han meurumpok keumeunangan meunyoe kon deungon keukuatan. Han meurumpok keukuatan meunyoe kon deungon keubeursaamaan. Han meurumpok keubeursaamaan meunyoe kon maaf saling meumaafkan. Dan di gampông nyoe walaupun gampông luwah dusun ramé, kompak. An keu bungong-bungong gok nyang keu keunoe. Nyoe habéh dakwah jok pulang bèk paké ngon inong. Pageue akai muda keunoe, pungo nyoe mantong kiban tari-tari. Nyan mandum-mandum nyan meujaga uroe malam. Man sayang, seumayang lé na. Insya Allah na, apa na. Teumeuseujid teumpat sajan. Tadeungoe ada uduk teumon lé, uduk teumon lé seumayang. Ya, terima kasih banyak pemuda nyang ka neuhiasi malam nyoe nyang luar biasa. Nyoe na seni indah tu. Na agama terarah. Na ilmu mudah. Nyoe na seni indah. Nyoe lagèe bunoe gurèe geubeuet. Lagèe ramang meuseni. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Adem. Adem meuseni. Beuet malam puasa na seni. Poh 2 watèe. Qalu wa ta'buduna inna. Nyan model beuet. Ya ayyuhan. Anak dah rupa rumah api anak. Nah, dah dengan ibu. Qalu inna. Jengok dia. Kaum ma. Mak, nyang gohlom neubeudôh sahô, ka yue neubeudôh yong ka poh 4. Inna, ha, ka beuet lom. Tikhan beuet, tikhan pengumuman. Keujah hana jeulaih beuet malam puasa. Ha? Hana meuseuni, ya. Lagèe ureueng azan hana seuni, hampa. Meuseuga azan hana seuni, hana göt. Meuseuga azan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Mangat meuseuni. Nyan na, lapan. Lapan. Subhanallah. Subhanallah. Hampa. Tapi bèk meuseuni that pih. Lanjut meuseuni that. Lagèe nyang ka lumrah. Bèk ka meuseuni that, "Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah." Nyang ku imum neumat lam kuliah ni jilok. Pakon meunan azan seuni, seuni, kon-kon buet. Seuni bèk sampai mulok-ulok azan. Na seuni indah. Geu ureueng inong pakai bros sinoe-sinoe, inoe-sinoe. Seuni, geu teupeu manok kalkong. Seuni. Jak bak khauri, 3 jeuem tapreh meungui. Seuni. Nyan troh keudeh bak khauri pakai pawon, tacok kuah boh panah, ka rhot pawon lam boh panah. Alah, hai mak meutuah. Ka keuhom nam jeuet-jeuet ju trép-trép maté keudroe mandum. Seuni indah. Na ilmu neuwoe inoe kadang singoh bak na tulak-tulak pintoe. Ka ék manok lam rumoh, aku ék manok aku. Aci meunyoe na ilmu mudah. Nyoe hana ilmu susah. Neungieng ék manok ka itoh geucok ié saboh, saboh droe, saboh ember, dumah bak tangki, puang geupeuet. Bijah ék manok habéh ilée keu saboh rumoh. Watèe ka habéh ilée baru teupang ingat, ka ilée keupeue lom ka habéh bijah. Karena hana ileumèe. Cit meunyoe ureueng na ileumèe, bak geulah ék manok ka itoh geucok ju até tapéh kah, tisu kah, tinggai geucok bacut-bacut geupeue. Mantong tinggai geucok lé lom geupeue. Habéh keramik lagèe tan ék manok. Tapi mantong najis. Kon lé najis ainiyah, tapi najis hukmiyah. Cara rhah hana capek lé. Sabab ka gadôh in, hana capek cara rhah. Tinggai jak u likot, cok ié sagai saboh plôk, turi plôk. Peulôk. Sanu syawi hai. Peue ceunu hai, peue peulôk malèe awak. Ceunu, ceunu. Cok ié saboh ceunu, jak ukeue, jak rhah. Troh ukeue ka hana pat lé sabab keramik putéh mandum. Nyan, pat toh ék manok. Karena hana pat lé, cok ié peuduek com mata rumoh. Hana buet. Ijih lheueh neucok neuboh tanda bèk oh. Hai teungku ka lheueh kupeuduek polpen geuwoe yah neumiet ka geucok ka masalah ngon nyan. Polpen neupeuduek neutuléh bèk oh ngon spidol. Ék manok. Ah, manok. Agak neujak dari dapu ka umpat ék manok. Lagèe ureueng seumeurah meusén cuci, bèk awai neuboh ié lam meusén cuci, neuboh bajèe dilèe barô neuboh ié. Meunyoe neuboh ié dilèe, ié dit, rhot najis, najis ié. Maka meunyoe neuboh bajèe dudoe barô neuboh ié. Meunan cara seumeurah. Makanya beulajar ié lé. Nah, droe ka na aneuk beuet kan? Na aneuk beuet. Meulasah han lôt, ureueng rumoh mandum. Apa? Bukan lé, mak. Lôn peugah bunoe, berarti Nabi watèe lahé Nabi, Ka'bah dimusu. Maka tanyoe uroe Maulud yue meudike. Watèe meudike beulagak gaya yue beudôh. Beudôh teuh nèk-nèk mandum. Ya Nabi, salam alaika. Ya, salawat. Bèk irama apa payang-payang. Salatullah Bah, goblok, ka bèk teuduek mandum. Panyang that. Leumbut mantong nyak mangat geuseuôt. Bèk panyang-panyang, hana göt. Kah hana göt. Hai, itanyoe teungku pèk bèk lagèe meudike. Tem dikit jeuet panyang-panyang saban tara teuduek. Tapi meunyoe ka lheueh tapeudong gob, jaga peurasaan gob bacut. Lagèe tanyoe teungku baca doa bak Samadiyah, bèk ubé gapai. Na gapai doa 200 boh, man 200 boh habéh. Ridin. Di ujong-ujong sagai. Kuku bima. Kuku bima pun dah amin. Kerupuk ana. Kerupuk baca. Makanya jidoa bèk kon hanjeuet panyang jeuet, tapi takalon keuadaan gob, kadang gob i rumoh kong lé pijoh bu. Nyoe paih panyang, di ureueng ka lé amin. Hui. Hui. Peue ka deuk, deuk dah. Mampu dah, tak panyang wah. Droe sagai nyang meucan wah, jika tanda, nyang hana meujaleueng. Iji keu nyang bak Samadiyah, ka teuta doa nyang toe-toe ngon manyèt mantong. Allahummaghfir lahu warhamhu, Allahumma la tahrimna ajrahu, Allahumma ij'al qabrahu, nyang toe-toe ngon manyèt. Ya Allahumma hdina fi man hadait. Bunoe-bunoe. Hai doa-doa, tapi sayang gob. Meunan jih jeuet keu teungku. Buat tak cit fil makan. Lagèe meusu bak mulod, lagèe nyang meusu teungku-teungku gundang bak meulasah-meulasah kujak meudike, meudike bah-bah manakib Nabi, bèk jak tarek lagu. Nyoe watèe ka duek jép-jép ié u, ka peuduek ulèe miet, peuduek keureudah dike ka lagu, nyan jak manakib Nabi. Meusu na tabaca dike dari poh 10 sampai poh 12, 3 jeuem seubut-seubut Nabi. Bèk teuk ka seungab ka cok cit dari lagu saboh. Ka. Cinta. Ka cinta lom. Hana mupu, maka jih tanyoe teungku-teungku payah tajaga trok bak tanyoe ni. Kira-kira 3 jeuem tabaca manakib Nabi, poh 12 tatôb. Ban tatôb beudôh seumayang luhô beudôh ya woe. Nyoe kadang watèe luhô-luhô pih hana tôb-tôb, tanyoe igob ka azan, tanyoe mantong meudike. Jadi, nilai lé gob, ka eu mulod, ka eu mulod. Seumayang tan. Padahai gara-gara tanyoe cara jih hana tapeutimang ngon göt. Masa tameudike poh 10, tamulai poh 10, poh 11, poh 12, 3 jeuem. 3 jeuem tameudike, tabaca manakib-manakib Nabi, sejarah lahé Nabi, sejarah wafeuet Nabi, sejarah peujuangan Nabi. Baca tanyoe 3 jeuem, seuleusai nyan doa, "Ilahi tammimilna ma alaina." Baca kisah Nabi, beudôh, alheuh nyan barô pajoh bu beudôh woe. Nyoe na leuho sambong lom. Disambong lom leuho hana umpat, na leuho poh 3. Kan hanjeuet jeuet, jeuet, kan hanjeuet jeuet, tapi hana tajaga cara. Makanya takalon ladôm-ladôm daerah na nyang meudike, na nyang meudike, nyoe kita halang nunggu, halang. Meudike nunggu, leuho, tak deungoe. Ya tak deungoe, ya teungoh taduek, dah minta geuleutoh orang jak. Mana kok ka hendak geuleutoh deungon meudike? Beutôi, memang ka meudike buet göt, tapi tapeugöt nyan bèk sampai reuloh laén. Bèk sampai reuloh laén, watèe luhô seumayang luhô, alheuh luhô meudike lom boleh. Ah, meunan. Bèk rusak lah, bèk rusak ibadat-ibadat laén cara. Makanya teungku-teungku nyang undang-undang bak meulasah atur cara. Lagèe undang bak pesta, yue meudike. Baca nyang nyangkot deungon pesta. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Nyang bak pesta. Dara barô ngon linto teungoh duek seunyum-seunyum deungon mak-mak jaroe. Lagèe nyan pih saboh buet. Maté, maté geutanyoe maté. Gafan pih hase ngon balot gata. Tawoe, tawoe, geutanyoe tawoe keudeh u nanggroe lam seupôt buta. Dara barô ngon linto pucat ateueh lami. Dara barô si cukéh linto, bang, lagèe nunjuk huköm horor. Di teungku nyan hana wadak cit pil makan, ka geuteupeue uroe meuseunang-seunang, peue lagu maté-maté nyan sidroe. Neu abang nyan pih tawoe, tawoe, ilôn bak kah lôn kuwoe ka jak woe keudeh. Bèk meunan tanyoe. Meusuroe pesta baca nyang meunyangkot deungon pesta. Alheuh nyan bak mulod baca nyang meunyangkot deungon mulod. Man 3 jeuem tabaca manakib Nabi habéh teungku bak kitab Barzanji nyan. Assalamu alaika zainal anbiya'i. Assalamu alaika azka. lagak lom meunyoe geubaca kan, maksud geujak peuet dua-dua. Nyoe bang peuet inan dideungoe bu, bu, bu. Di ureueng keuneuk deungoe pui khon. Hana geuteupeue. Maka jih ta-atô bacut ta-atô, meuseu tameusu ramé-ramé kiban ék geuteupeue deungoe lé ureueng. Meuseu tameusu dua-dua kiban lagak, oh meunoe mangat ureueng teudeungoe. Jadi ureueng ka dari rumoh, ureueng hamil geudeungoe, geudong bak pageue meunoe geudeungoe. Nyan hamil geuh. Geudeungoe teungku kheun, "Assalamu alaika zainal anbiya'i, assalamu alaika azkal azkiya'i." Nyang meubrok-brok di mata geuwoe ju. Bang. Peue? Peue lôn? Peue? Nyan bang Maulud. Neudeungoe keu teungku nyan, peue brat ka lagak. Galak keu teungku. Bèk macam-macam, ka galak keu teungku. Kon galak lôn teungku, bang. Teungku nyan geumeudike meulasah meuseujid paih göt. Geukheun nak nyoe, "Assalamualaika azkal azkiya'i." Ya jeuet keu meunangis lôn, bang. Azkal azkiya'i nyan sang göt nyan. Hana mungken hana geukheun lé teungku lam dike nyan hana göt. Neuboh nan si nyak, bang, meunyoe lahé azkal azkiya'i neuboh. Peue makna? Hana teupeue lôn. Neuboh ju azkal azkiya'i teuboh. Enteuk pasti göt nyan. Rupanya azkal azkiya'i nama Nabi. Nyang saboh teuk asfal. Kon aspal, aspal ada dua-dua beutôi. Asfal asfiya'i. Nyang keujeuet tabaca dike beuterhanyut ureueng deungoe. Nyoe teudeungoe, hana teupeue deungoe lé, ka bu, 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 hana teupeue deungoe lé. Maka jih ureueng po lheueh beungèh keu subrek. Subrek di lheueh padé bang ka ureueng seungab that. Eh, binéh tanyoe nyan su meudoa nyan. Sabab su hana jeulaih sagai. Até su meunyoe lagak, mangat tadeungoe. Ya, mek ureueng nyang bloe Honda mantong su deungoe, na göt su. Su, hana gak tanyong, na göt bodi, hana su deh, na göt su. Göt, göt dah. Anggeujeuet lé ureueng peubloe Honda, pisang cok pun lam mesin nyan göt su. Su peunteng jih. Adak droeneuh rumoh mang lakoe beugöt su si. Pelek geulanteue na yo na. Watèe su geulanteue hon julok ulèe. Kurutung, yuk peunteng julok yo kan. Di kamoe agam nyoe su droe lagèe geulanteue yo meuci. Woe inoe, woe ideh, muet lé bu. Yo, mai kamoe. Anggeujeuet kamoe sering that meuduek bak keudè kupi. Teumpat taduek keudè kupi kok gak-gak tu. "Abang mau pesan apa?" "Pesan nasi, Bang. Pesan air, Bang. Air, Bang. Kopi, sanger. Pakai susu, Bang." Pak gak-gak tu. Tawoe rumoh. Nyang bu layong ma, keu lamari, minum, minum ju. Nyang keu dua krek, minum mandum, tinggai siang sikrek. Oh, ya Allah tu. Kok weueh tu, engkau tapuwoe ngon su lom. Anggeujeuet su atô bacut mak. Ya, pakai lé. Watèe lahé Nabi, Ka'bah dimusu, maka tanyoe geuyue majak baca manakib Nabi. Nyang keutujoh, watèe lahé Nabi, Iblih iklik. Watèe gohlom Nabi, lahé Nabi, Iblih treun u langèt, jak lom rahasia malaikat. Beungoh lahé Nabi, iklik Iblih. Pakon? Ikheun lé syaitan jén, "Bos, peue? Hai leupah lé u langèt meutheun." Peujeuet? Barokon na tadeu'e pluk ju lewat. Inoe tadeu'e meutheun. Pakon? Nyoe keuh nyoe hana meupeusabab. Kheun Iblih, ciwet. A ciwet keulileng peusabab. Iwet di syaitan ngon jén. Trok nanggroe Meukah, tumboh cahya u langèt. Bai kalon lahé Nabi Muhammad. Iwoe syaitan ngon jén ipeugah ju, "Bos, hana lé nyoe." Peujeuet? Di Meukah ka lahé tanda-tanda rahmat bagi alam, ka lahé sidroe manusia nyang cahya tumboh u langèt, dan manusia nyang teungoh geumueng lé malaikat. Nyan ka musibah tanyoe, bos. Kheun lé Iblih, ka paloe. Iklik Iblih, bri iklik. Oh, bri iklik. Makanya nyang namoe beungoh lahé Nabi tok Iblih. Laén hana. Nyoe ureueng teutalakèe péng 50 tapeugah mulod tumoe, hana payah tanyong soe nyan. Neubi péng bak wa 100 tapeugah mulod, weueh geuh. Ha. Asai kamoe soe jeuet. Lat batat kayèe batèe, trok bak cagok purèe seunang lahé Nabi. Nyang namoe tok Iblih. Nyang keujeuet ureueng nyang beungèh keu buleuen Maulud, hana payah tanyong soe gobnyan. Tapi singoh bèk peugah kiban Iblih, bèk. Bèk meunan, bèk ekstrem that tanyoe jeuet ureueng. Cuma sadar diri mantong nyang bahwa ék ka tateupeue asal keujadian huköm mantong ka jeuet. Berarti barokon lôn nyang kubenci, kumulot, malam nyoe sang han lé, geucagli teupeujeuet, sapak ngon Iblih. Hai mak, Iblih malém. 20 ribèe thôn jipeubuet malaikat. 20 ribèe thôn jipeubuet malaikat. Iblih. Bèk neupiké na malém. Irong barô 2 thôn nak beuet, rata ulèe ureueng nak peugah. Ka kira aju lôn beuklam seumayang tarawèh, ku seumayang tahajud kan. Ku ya Allah, ku mangat badan tahajud beuklam. Alèh nyan ata karab suboh, ku suboh seumayang sunat fajar, ka kira aju. Alèh ka kira aju kan, ku seumayang suboh dua rakaat ka kira aju. Alèh nyan ku meuratéb ka kira aju. Dikheun lé ureueng dikira ilèe lôn beugalom. Ka kira aju kan. Alèh nyan lheueh suboh ka kira aju, ku teumé baca Ya Latif ka kira aju. Lagèe teungku peugah ka kira aju kan. Alèh nyan lheueh seumayang suboh ka lheueh sunat fajar, nyan kuplueng-plueng siat dua rumoh ka kira aju. Alèh nyan ka kira aju kan. Ka nyan cerita. Nyan barô ibadat simalam, cerita karab simalam meungoh. Malah di Iblih 20 ribèe thôn jipeubuet malaikat. Tapi karena sombong maka jeuet keu Iblih. Makanya nyang na beungèh keu lahé Nabi tok Iblih. Keunan mak bèk beungèh-beungèh. Na beungèh na? Boleh. Ha, na meunyoe beungèh teungku hana pajak lagèe nyoe. Aci meunyoe beungèh, keunoe ka kuwoe. Neu nyang woe-woe bunoe, nyang woe-woe bunoe ka beungèh keumeuleuh. Kadang na roh geuwoe bunoe tanyoe nyang teuduek beuleu mungken. Lagèe lôn, lôn masa na ureueng beudah geuwoe, lôn hana gundah lôn makheun. Mungken lam até, mungken kadang lakoe sakét. Mungken kadang ayah sakét. Mungken kadang mak sakét. Mungken aneuk kadang ka imoe. Mungken kadang sinyak ka iteubiet iék. Mungken kadang aneuk ka teubiet ék. Mungken kadang han ék geudeungoe. Mungken kadang hana galak keumeuleuh. Aduh, mungken nyoe. Adik dah hana gundah, geuwoe ju lôn, lôn mungken sama. Tapi meunyoe lôn hana mungken, kutanyong nyan ho mak jak mi, malèe gobnyan sayang lôn teuk. Maksud kujali ka abéh neuwoe mandum, lôn peukuat dong manoe lom. Ka meunan. Tapi malam nyoe droen kon kana lôn, lôn kon kana droen. Peue cit droen kana Nabi, lôn pun kana Nabi tajak keunoe malam nyoe. Nyan mak? Karena man ahabbani kana ma'i fil jannah. Ya, soe nyang galak keu lôn, ureueng nyan sajan lôn dalam syeuruga. Maka malam nyoe kan tapeudeuh cinta keu Nabi malam nyoe. Malaikat geutreun dari langèt, engkau kalon lam kitab I'anatut Talibin jilid 3. Kalon kiban cerita teumpat peurayeuk uroe lahé Nabi, geutreun malaikat meugumun-gumun geutreun. Meunyoe deuh neu malaikat hana jeuet. Karena malaikat alam malakut, alam hana taeu. Geutreun malaikat geungieng, geucatat, geucatat, geucatat. Soe nyang seulaweuet langsung kirém keu Nabi. Malam nyoe kan. Nyang keujeuet Nabi sampai watèe keuneuk wafeuet geukirém saleuem keu tanyoe. Maka tanyoe seulaweuet keu Nabi barang-banyak salam. Amin ya rabbal alamin. Insya Allah kapan-kapan tasambong lom ka jaga inoe mak ayah teungku abang meutuah. Kadang na salah silap leupah até dalam penyampaian, na huköm nyang tinggai nyang leubeh, perbaiki sama-sama. Jinoe neubeuet jaroe tabaca doa. Ka